بسم الله الرحمن الرحيم. Кагий нах, тахан ер презентаци, книжки презентаци я, вӀашагӀкхийтта нах да вай. Эта книга 71-й, 73-й год, первое письмо яздаьраш, из митинг яьраш, цар яздаь книжка да ер. Ер книжка дозал малагӀа да, аз тхьовра аьнна ма яр, книжка дозал да, как документальная, хроникальная повесть Ӏодуш да ер. То есть этих людей мы не раскрыли. Дукха дика хӀамаш да цар ала йиш йолаш. Тахан цар юкъе хинна, вайца хьавена Куштов Ахьмад да укхаза вагӀаш, из йистхилийтаргва вай. Йистхила безам болаш саг йистхилийтаргва вай. Я бы сейчас хотел Нурдин Кадзоевга йистхилийта, Лорсун Нурдин, по этой книге, хьайна яхаш бахьан. Хьайна вӀаши аьлча мегаргдий? Мегаргда, мегаргда. Ер книжка яздаь сона, ер сона балха бенар Сираждин вар, иштта яздаьдар. Сона ер мо хӀамаш язде хала да, со сай дӀа къаьнара истори тохкаш ва. Цудухьа ер вай ханара зама, тӀаккха цхьацца ераш хӀанз дукха нах дийна ба, цу юкъе дакъа лаьца, цу цхьан хана, тӀаккха уж нах яздеш хилча, цхьацца халонаш хул цераш. Цхьабараш раьза хилча, иштта яздаьд, цхьадар. Цудухьа со, иштта, со раьза воацаш, укхо хьадад низ баь, а ца язде, язде саг вац аьнна, иштта, ахинар саг язде. Цхьа шу гарга ха яьккхар, материалаш гулъеш. Яздеш вагӀаш, кхо бутт баьккхар аз, ахин яздеш вагӀаш. Язде из хала хӀана аьлча, цогӀа арадаьккха, кеп теха, вай хӀама чӀоагӀа кӀезига да, цхьа зӀамига брошюрка, Яндаьха Марем яздаь, Москве яхаш, Жамал ДаьӀо яздаь, из митинг ювцаш, 51 страница йолаш, из книжка да, тӀаккха укхо вагӀа Ахьмада ший воспоминанеш юкъе, вот, цо дика гӀодор сона, воспоминанеш, Ахьмада воспоминанеш, цу юкъе дакъа лаьца, цу деррига цу юкъе, хӀана деррига ховш саг ва. Уж воспоминанеш, е кхы иштта, да, газеташ йитта статьяш я цу, дукха хӀама дац. ТӀаккха, да, Ӏаьдало йитта цхьа хӀамаш, статьяш, цар пленумаш, хӀамаш, уж материалаш эшар, дукха уж, дукха ераш хьакоренца, цар, да, газеташ дезар. 73-гӀа, 74-гӀа арадаьнна «Грозненский рабочий», гӀазкхий материалаш тӀа яздаь, документаш тӀа газеташ, уж корадаьннад хӀанз, ну, тӀехьа Дала аьннадале, уж хургда. Уж халонаш яр язъе эттача. ТӀаккха, ну, цун, сона дагадехад аьлча, митинга, эггара митинга язъе дагадехадар, 73-гӀча шера хинна митинг, тӀаккха митинг яздеш хилча, цун хьалха хинна, из митинга мичахьара еннай, цига Ӏочумича йижа, из цун хьалха кхы истори ма хиннадий. Цун хьалха каьхат хиннад, 27 коммунисто кулг яздаь, Москве даха, цул хьалха вай Сибре цӀадахкар, республика меттаоттаяр, из хӀама ца хилча, е предыстория ца ховш, ца яздича, из митинг ши-ши иштта Ӏоязде пайда яцар. Цудухьа биъ корта ба хьона, диъ дакъа да хьона книжка, эггара хьалха дар вай Сибре цӀадоагӀаш, республика, цхьан Нохч-ГӀалгӀай республика меттаоттаяр, цига хинна халонаш, тӀаккха шоллагӀа дар, из 27 коммуниста яздаь каьхат, цига чулоацам, цун, тӀаккха цун тӀехьа хинна, да, Ӏаьдало бена бала, цу каьхат оттаяьчун, каьхат кулг яздаьчун, тӀаккха кхоалагӀа дакъа да, кхоалагӀа дакъа да, из «О судьбе ингушского народа» аьнна каьхат. Из митинг эггара хьалха йийла яхар мичара, из каьхат дика оттадаьд, ну, доккха исследовани из ба, йоккха исследовани вай къаман. ТӀаккха из каьхат ийца Москве бахар, из Москве ийца хинна вӀашагӀкхетар, цига хинна къамаьлаш, цӀабаьхкача тӀехьа Ӏаьдало бена бала, цу юкъе дакъа лаьцача. ТӀаккха цу каьхата цу кхы хӀама ца хилча, цул тӀехьа мара митинг хиннаяц, тӀаккха из диълагӀа дакъа да митинг. Цу каьхато ший де дезаш дола гӀулакх хьадаь даларе, митинг эшаш яцар, хила езаш яц, тӀаккха цу каьхата тӀа гӀолла да беш белха гӀулакх ца хиннадаь, укх къам ший йистхиларе бахадар аьнна, из Корта Жабраил, хӀанз Ахьмада воспоминанешка, цу юкъе да из, Корта Жабраила ший къам йистхиларе бахадар аьнна, тӀаккха митинг къаман оаз я из. Вай хӀанз дукхачар оал, уж митингаш сенна езар, уж митингаш хинна ецаре, вай ер республика хургьяцар хӀанз тахан. Ер республика ца хилча, 94-гӀча шера ер нохчашка тӀом болабеннача хана, укх берригаш тӀом укхаза ца хургбар, укх гӀалгӀай къама цискаш дӀагӀоргдар. Уж митингаш шоай хана хилара, из 73-гӀа хана, шера хинна митинг хинна ецаре, тӀехьа хинна митингаш, тӀехьа хинна вай болам яр, вай леладаь гӀулакхаш, вай республика хьакхоллача хана. Из ца хила мегаш дар. ТӀаккха вай из хӀама хьадаь ханнахьа, вай орцагӀа даьнна, иштта Даьла бӀарг, Даьлага ма бий еррига хьадаьр, хьадаьр Даьла ва, вай бахьанаш, вай бахьан леладе деза, вай бахьанаш леладе деза, вай бахьан из леладе дезацаре, 94-гӀча шера ер къам дӀадаргдар укх дунен тӀара. 94-гӀча шера берригаш тӀом укхаза соцабар. Нохчий укхаза ӀочубоагӀаргбар, хӀирий укхаза хьачубоагӀаргбар, бомбаш вайна гӀадбаха гӀазкхаша ӀотӀаэттар. ХӀана аьлча, хӀанз вай Сибре долчарна 1954-гӀча шера вайцига хиннаяц, восстанеш хиннаяц, тӀом хиннабац гӀазкхашта духьа. Нохчашка хиннаб. Ну, из цхьа регион хилара, царна тӀехьатесса дӀадахийтад вай. Ши регион, е са хинна вай республика са хинна йоаци, е жита хинна яларе, е са хинна яларе, вай Сибре гӀоргдацар. Цхьа регион хилара, деррига дахад вай Сибре. Тахан ши регион хилара, бомбаш вайна йитта яц. Цудухьа цох чӀоагӀа хам бе беза, уж митингаш хинна ецаре, из республика хинна хьаяь ецаре, вай хургдар вайна хов, цудухьа из цхьа Даьла бӀарг тӀахьажа, вай цу хана дисар, дӀахо вай гӀулакх вай воаша дӀа ца хьой, цудухьа хӀанз вай дӀахо латташ да, хӀанз ер йоалла, цига Ӏоязъю, хӀанз йоалла этап я ер вай къаман болам бий ер, движени. ДӀайодаш хӀанз укх этапа вай деррига вай территориальная целостность яхар, гӀалгӀай мехка, деррига вай мохк меттаоттабе беза вай. Из цу гӀулакха хӀанз орцагӀ баьнна дукха нах лел. Вай нийса вай болх дӀахьой, вай дика дӀахьой, Даьла вайга хургва. Да, цхьан хана дайна вайга гӀалаташ, вай къаман нахагара дайна гӀалаташ, уж царех тахка-тахка уж гӀалаташ, ма гӀалаташ кхы дургдоацаш, вайл духьал этта, моастагӀий ба ца бенна, вайл довнаш деш цхьан хьаяьккхар вай, цигача моастагӀаша шоай могар вайна хьадар. Аьттув баьннаб царна. Цудухьа из мо хӀамаш вай ца леладеш, вай дӀахо цхьа барт болаш, вай дӀахо дӀадолхе, Дала аьннадар вай аьттув хургба, болх Даьлага ба вай. А ераш, ер книжка хӀанз ер, Дала аьннадале, кхы дӀахо ер тоаде деза да, хӀамаш ӀотӀатоха деза да, эггара хьалха арадаьнна да ер. ХӀанзалца маьна де хиннадац ер, иштта язъе, монографи я аьлча, язъе хиннадац. Ер кхы хьашийра дергда, дукха хӀамаш ӀотӀатоха да, кхы он дӀахо мел хинна хӀама, хӀанз уже ер сом язъе лаьрхӀа вацар, но хӀаьта ер дӀадоладенна долаш, дӀахо дӀадахьа деза да ер, Дала аьннадале. Баркал, Дала раьза хилва. Хьажал, тахан ер презентаци, бехк баккхалва, Ахьмад. Ер презентаци Народный совете площадка я, тахан председатель президиума Народного Совета Бадиев Идрис дошал да вай цкъа, тӀаккха Ахьмад йистхургда вай. Ахьмад къамаьл даь ваьлча, ший къамаьл де безам болча, коротко къамаьл де йистхургда ше, дӀахо аьттув болаш дӀахо бу е бу. Идрис, йистхила. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вӀашагӀкхетар беркате хилда вай. Вай цхьа хӀама да, цхьа физ Шамала зӀамига да, гӀалгӀай къам. Ший вувлаш вола саг чухоаве кӀоарга бац, дика вола саг духоаве гӀанд дац яхаш, кӀалвотте гӀанд дац яхаш. ТӀаккха цунах цхьа бахьан да ер, из хӀама немножко исправлять де вай доладалар да ер. Къаман бала болаш, къаман яхь йолаш, фи вайна къам, кайта Ӏадига цӀаденаш дагӀа, вай бокъо хьалъяккхийташ, къахьийга болаш ба, бала болаш ба нах. ХӀана аьлча къам леладар дерригаш дац, къам леладар юкъе 100 вале, эзараш бале нах хул, къаман, ну, 1%, 2%, 5%. Цудухьа вайнаьха къам Казахстане хинна вай цӀадаьхкача тӀехьа, вай бокъо хьалъяьккхар, вай бокъо хьалйоаккхаш хиннар, уж фи десятки нах ба-кх уж. Цудухьа цу мо волча наьха, яхь йолча наьха сий де деза, цар лерхӀам бе беза, из мо нах нахага дӀакхайкабе беза, белгалбаха беза. ТӀаккха уж белгалбахарга хьажа, цар сий дарга хьажа мара, вай хьатӀайоагӀаш тӀехьенна безам боагӀаргбац къаман яхь хӀама дӀалелае. ТӀаккха цхьа кинашка да-кх вайна яздаь, «Знаменитые ингуши» яхаш, цу тӀа хьажав со. Хьажача, да, знаменитые ба цу тӀа бараш. Ну, мишта дикагӀча оагӀорахьа знаменитые болаш ба, воча оагӀорахьа знаменитые болаш ба. ТӀаккха иштта фи вӀашагӀъаьда, укх фи хулве хӀамаш вӀашагӀъаьда. ХӀама фи вӀашагӀъаьда хила мегаргдац. Примерно къаман зулам беш вале, къаман тийша болх беш вар, из белгалбаккха веза, е къаман зуламхо ва. Къаман дика деш вар, къаман бокъо хьалйоаккхаш вар, къаман бала болаш вар, дика ва аьнна белгалбаккха веза вай. Цудухьа ераш укх тӀа бараш ба нах, е къаман бала болаш, хьа Нурди ма аллара, бахьан е долаш, Дала къахетам бе, иштта тахан фи дӀадолалуш ма дий вай, дӀахо акхар сий деш, е мо болча наьха сий деш дӀадаха деза вай. ТӀаккха цу гӀулакха е бакъда е кинашка, фи къахьегаш Нурдина баь болх ба ер, но е кинашка материал вӀашагӀтохаш, пхи шу даьннад е сараждин лела. Сона сайна ховш, бу боагӀаш, Ший зрени йоацаш, ший здоровье йоацаш, хоахкаш, хоахкаш укх республике, Грозне, укхаза массанахьа устувудаш моттиг яц, материал ду вӀашагӀтехад. ТӀаккха Албакчи Мусас укх гӀулакха къахьийгад. Цудухьа укх гӀулакха къахьегаш, укх гӀулакха цхьацца зе даьчоа Даьла раьза хилда, Дала маьле долда. Цудухьа бахьан ер долаш Дала къаман бокъо йоаккхалба вай, къаман яхь хилба вай, къаман юкъе барт хилба вай. Цудухьа вай бакъдар аьлча, цхьа хӀама да, укх дийнахьа мел дола хӀама дале а тахан, вай эггара къаман зулам дахьаш бола нах малагӀаш ба? Хьа мотт хьабувцаш, къаман Ӏохайна, хьа гаргара саг волаш, хьа тайпан волаш, хьа захал волаш, хьа къаман волаш вола саг, моастагӀа волаш вола къаман хьаким Ӏохайна, цу хьакимо деш бола тийжа ба вай, эггара боккхагӀа моастагӀий вай хьакимаш ба вай. Цудухьа уж хьакимаш, цар леладеш зулам, из ха деза малагӀа да. ХӀана аьлча, Ӏа бокъонца вола зуламхо, Ӏа белгал ца воаккхе, хьона малув ца хой, тӀаккха фи малагӀча наькъа уже фи харц наькъа дӀагӀо, дӀахо малагӀча нийса наькъа дӀадаха деза, ховргдац вайна. Цудухьа вай дика вар вола белгалваккха а, дикачар сий де а, фи бехке волчарна царна гӀалат даккха а, царна бехк баккха а, Дала сакхетам лолба, Дала барт цхьа болба вай. Даьла раьза хилва. ТӀаккха фи Ахьмад бедик хет, Ахьмад укхаза воккха ва, эггара вай республике хьакхолла денз царна юкъе лийнна саг ва, берригаш царна юкъе дийна саг из вац, куш да Ахьмад Барка. Тахан тӀехьа болх беш операци еш ва, Дала моаршал, могаш лолда укхун. Цу хана цар вай къаман къахьегаш лийнна саг ва, дукха беркат хьадаь саг ва къаман. Вай къаман, укх Россе бахача наха, дукха наха беркат хьадаь саг ва Ахьмад. Дала могаш лелаволва вай, Ахьмад. Ахьмад, аз шо дош аз. 91-й тӀом, шозлагӀа тӀом болабенна хилар из. ДагадоагӀий шоана, Сипсал дар, Красный Крест, Белый Крест, лораш бацар. Цхьа гаргара сага каьхат дийца вар из, из волча дӀахьокха, цхьа профессор веана, цига вена, цхьа доктор наук веана. Из каьхат дер возал бакъ мича шоана аз яхар. Из каьхат дийца дӀахьекхача, карта дар цун, медицинский заключени дар, каьхат дӀахьекхача, воккха саг, геттара воккха саг вар из. Ӏа бӀарахьежа, раз перелистать, ӀотӀахьежа, Куштов Ахмед, он заключени латтар. Родной, аьлар, а чё вы ко мне пришли, аьлар? Аз, аьлар, вот так и так, попросили из вожа. Так, заключение сделал, Куштов Ахмед сделал, аьлар. Запомните, запомни, дорогой, аьлар, что дословно. Куштов Ахмед является одним из самых сильных онкологов-хирургов Кавказа, а может быть и во всей России. Из аьннар жугти вар, хӀанз фамили дагаяц цун, данныйш да из дӀаяздаь цун. Жугтичо из хьааллал тахан хирург хилча, во-первых, и как врач хам бе безаш саг ва ер вай, и как человек, который цхьа хӀама дувца дазар, вол къамаьл де волаллар. Ер из письмо ийца, ер Москве ераш болхача хана, с книжки последние копейки он снял. БӀаргхам ца гуш, зӀамига ши бер, ши бер хиннад тӀаккха цӀагӀа, юсаш бусалба нана хиннай. Йийгар йоагӀар бусалба нана, хьаниг дита, мишта дита, мишта вотар тха дӀаяьнна. Копейки, говорит, дома он оставил. Из он къамаьл дац шоана, аз дер, не он мне это рассказывал. Укхо сога Ахьмада дийцар, но Ахьмада сога дийцача хана, короче, я уже об этом случае вахара, хеза вар со. Кепик цӀа ахча ца дузаш, дӀаваха Москве. Масала дац, чубаха тхов кӀел йиш, хӀама дац, уехал. Тахан ераш санна, е команд, я этих людей называю плеядой, массане оал царех аз. Ераш мо къаман дог лазаш тахан хьалгӀатт. Тахан кегий нах, яхь йолаш кегий нах ба. Но Ӏаьдал балха болаш, таронаш йолаш, хьалдолаш бола нах тахан вообще юкъе бац. Тахан вообще юкъе болаш малаш, а тхона более-менее таро йолаш хьалдолаш вола Идрисо, Идриса мел мисал тормозить ду хинна хой шоана Ӏаьдало. Цудухьа цу хана действительно къонахий хиннаб шоана ераш. Укхар каждого саго, каждого сага такой одной книги и мало сегодня написать. Ну, должное примерно, а далее, это первая ласточка, должное далее, язда да цар хӀанзчул тӀехьагӀа в дальнейшем. Ахьмад, дистал гухар. Баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва. Баркал, нет, урлатта, из къамаьл. Шоана баркал хилда лоархӀам бар, къахьегар, ма яккха, Нурдин, хаьтта хьона, хьаькъал долаш, дика чулоацам болаш яздаь книжка да, нийса яздаь да, книжка ший хана яздаь да. Но дика хет сона. Дийна, е тӀехьале, е шу цхьан даькъе лаьтташ тӀехьале хьалха дӀабахар шоана. Оаш е тӀехьале дийна шоай гӀулакх довзаш, нийса долаш, дилдаь, дика наькъа даьннад шо. Баркал хилда шоана. ХӀаьта аш къамаьл кӀезига дӀахьалха деций, оаш бехк ма баккхалаш, хӀана аьлча, дукха да дувца дезаш. Ну, волаш хьа воларгва со, цӀераш юкъе улица язъяь, Цицкиев Махьмад, Оздоев, Арапиев, цӀераш я, Картоев, Газдиев, из цӀераш даьца да аз цу наха къамаьл. ХӀана аьлча со волаш хьа, 57-го года волаш ва гӀалгӀай къаман гӀулакхашта лаьца. ШоллагӀча курсе Буро деша вагӀаш хинна мединституте. Юха Ӏадирагӏа волаш хинна Цицкиев Махьмад Муртхьажа воӀ, тха йиша воӀ хулаш вар из, Буро ма тан йихи тарти дукха вагӀаш лелаш вар со цу Махьмада. Участник революции, одним из участников и лидеров тогда. Юха из кхыбараш Москве хиннабар баха, эггара хьалха вай тӀадаьхка тӀехьа, Пригородный район дӀагӀийла янчул тӀехьа баха хиннабар. Костерин яха писатель хьалха а волаш, гӀазкхий Костерин, цу тӀа яздаьд, нийса яздаьд. Иштта из хьалха а волаш дийна нах бар уж. Махьмад, цо хьадийца, цул тӀехьагӀа цу къамаьл хилар, ер Тангиев Алхьамис, дийна волча хана цун сесаг, дика нах бар, тасик каст-каста водаш, хьамис, Цицкиев вар со, Тангиев Алхьамис, сенна дика вар. Из курорт Жайрахе план оттаяьр из вар. Алханчкутский канал план оттаяьр, инженер хиннар из вар, Алхьамид. Он из хиннав член оргкомитета. Член оргкомитета волча хана из район дӀаелла хоадаьчоа, из мишта хиннад хой шоана, решени дӀаеллар. Акацев, Бакъар дийзий. Кхы а бенна дийна, одной Байбаков яхаш, член этого был там ЦК. Цун чӀоагӀа кхы а бенна дулде хӀама дар из. Акацев бӀаргавайна къамаьл яь ва со. Из чистый националист, типичный хӀирий саг вар. Цо дийна, цу чӀоагӀа юкъе оттаяь, сказал, я хӀанз так, образцы дружбы двух народов, из да, Ӏехаваь, ну, цига яздаьд, нийса яздаьд. Вот. Иштта оапаш бийца саг вар, ше дийна, ну, масала хӀирий мо вай цу хана, вай гоама долаш бар. ТӀаккха из тӀехьа, хьа яздаь я письмо дарий, от Бенгушка народа. Яздаь даьча Сосаркъа, Бакаев Сосаркъа, Султыгнаев, дика саг ва. Цо яздаьчул тӀехьа, из киргизашка яздаь, чакхдаьчул тӀехьа Жабраила аьлар: «Хьа укхо, укхунна Ӏаьдало фу ду, фу реакци хул, ховргда хьожаргда вай. Цул тӀехьа кхы-кхыдар, чӀоагӀдар яздаьд вай». Как пробный камень мо оалаш да из. Иштта дӀадолалуш. Юха аз книга яздаьча хана цу книжка со член горкома партии вар, секретарь партбюро второй горбольницы вар. Цу хана, ну, партбюро секретарь считался выше главврача. А когда узнавали, что член секретаря партбюро Грозного, мне милиционеры честь давали, провожали куда надо. Ну, так важно. Мои документы уже были в обкоме партии, меня переводили инструктором обкома партии, год стажироваться, потом либо министр, либо замминистра переводили меня. И через месяц я должен получить квартиру в престижном доме, Грозном, трёхкомнатную. Иштта положени яр са, письмо яздаь дешаш. Ну, цхьаькха а дешаш, ший воккха ваьлча, ну, просто ситуация. Со сийлен саг вац шоана, со Дала лелаваь саг ва. Сона дукха харца вар, бар, Аллахӏ хӀамаш ду, постоянно Дала дийна лелавеш. Е дешаш дагадохийташ, е дешаш аьттув боаккхаш. Мишта деза, иштта дийна саг ва шоана. В общем, лаьтта аьлча, письмо яздаь, даьнначул тӀехьа, Игорь ва, фу деш бахьан. Шин тайпара дар письмо яздаьр. Цхьа общий, яздаьр Нурдин, нийса отразить даьд, а цхьа от народа, яӀни, 13 страниц, 13 страниц от народа, как будто отдельно, а интеллигенции 94 страницы более подробно отдельно. Иштта. ТӀаккха хьалха гулдалар тхо. Измаил Алхьамис ваьча, цхьа шу хьалха дар из, примерно иштта. Гулденна тхо долаш, дукха нах гулбар, цхьа бӀаь саг. мехка вай гӀалгӀай къам иштта вовзаш вай, бийга ма вай саг гулваь. Из ма АллахӀ да, ШажагӀат. Вот цо ца йиш къамаьл деш, лоархӀам бар, мишта фу деш, каьхат дӀадахьийташ, е демонстраци еш бӀа Москве, е иштта фу деш бӀа де, ийдеш. Е ца йиш аз предложить дир, дукха язда ма даьдий вай, эр, дукха яздаьд книжка, то есть жалобаш, письмо. Цар уже Ӏомама аьлар, хӀама ма кхаьчча, район, хи корзинку бросает, по этому каналу идут и добывают. И аз аьлар, цхьа белгало йолаш, холам болаш, кхыча паччахьа ховргда, цхьа цаӀ вай ца дой, хӀама хургдац вай лелача. Ну, сона духьал выступить дир ер Плиев Сарбик, Хьингуртар. Ну, он пенсионер, дийна хац, дика саг вар. Вот, ну, цо аьлар, подполковник Плиев. Ер нийса дац, вай крымские татары, дважды Герой Советского Союза, хьалха волаш, баьхка, царна дий хьона фу даьд, гӀой вайна, аьлар, ну, цига цар димаш бо Москве кӀезига човхабаь хӀама уж. Иштта вайна из хургда. Ю аз аьлар, ну, иштта хургда, вешта хургда хац сона. Ну, цхьа белгало йолаш, цхьа холам болаш, цхьа тетталаш вай ца дой, хӀама хургдац вайчо. Ну, это, цул тӀехьагӀа демонстраци е еза, аьлар, ну, хьадаха вай хьадолхе, дукха нах. Демонстраци уже ховргда из. Уже нах дукха болаш, уже там по себе количество будет показывать. Ю иштта решили тогда ши тоаба. Хьалха от народа, дукха нах, письмо дитар, цул тӀехьагӀа юха тхо тӀехьа гӀоргдолаш, тха ялх саг. ТӀаккха уж хьабаха, цига 47 саг вар. Цар юха хабар дир, тхо хьадаьхкад, шуга хьежаш де хьадувла аьнна. Юха тӀаккха гулденна Жабраил воша, гулденна, из дар оршот ди. 14 ноябрь дар, 12 ноябрь, восемь, это, дар из, 72-й год. Жабраил воша тхо гулденначул тӀехьагӀа, тӀаккха хоадам бир оаха ялх саг гӀоргволаш. Картоев Жабраили, Газдиев Ахьмади, Бадоркин Идриси, Плиев Султани, Измаилов Алхьамиди, сои ялх саг. ТӀаккха мишта дар аьлча, ШажагӀат бахараш. Значит, Измаилов Алхьамид, сои, Газдиев Ахьмади, кхоъ, ШажагӀат, Картоев виъ, ШажагӀат бар Султан, Плиев-Юрта вар Султан Плиев хьаийца, Буро дӀадаха, Буро Идрис хьаийца, Султан Берсай-Юрта дӀадахийна поезд дӀагӀоргдолаш. Из къамаьл даь баьчул тӀехьагӀа аз аьлар, со ваьча ена Алматара Шишхановай, 70 шу даьнна йоккха саг яр, рак матки операци сога яйта аьнна. Алматара. Хьаена, иштта кхаьрача дийнахьа, оршот дийнахьа ма дий тхо вӀашагӀ, кхаьрача кхоана лом е лаьрхӀа вар со. Оаш пурам луре, цхьа ди тӀехьа варгвар со, вторника ма боалий берригаш ара. Лургда, аьлар Жабраила, мегаргда хьо, аьлар. Цул тӀехьагӀа Измаилов Алхьамида аьлар, са ма бар балха, а он был замдиректора мясокомбината города Аргуна. Балха хоттаденна хӀамаш дар са дукха дийна, цхьа ди сона да, мегаргда ши-шиъ тӀа воагӀа. Кхоадла тӀаккха Султан Плиев. Яр иштта ма дар, дийна гӀулакх, цхьа ди сона да. Мегаргда кхоъ дийна. Ахьмади, Бадоркин Идриси, Картоев Жабраили шинарча дийнахьа кхоъ хьалха араваргболаш, тӀаккха тхо кхаьрача дийнахьа араваргдолаш. Иштта даьхар. Яхар, из даьчул тӀехьагӀа со кхаьрача дийнахьа сай сиха операци я, йоккха сага из де, хьаараваьлар, сона ховр КГБ тӀехьа хургйолга. Иштта вот. Сиха хьаараваьнна, хьалха дийца хӀама дар са, цига иштта машен хьайоагӀаргйолаш, 12 сахьат даьлча, са йиший воӀ, са йиший воӀ вар, ну, тайпа йиший воӀ вар, Майсигов. Ё, тха Кушнаькъан саг яр цар нана, цу мужа рак, ё, яр из крепосте уллаш. Ё, лаьрхӀа дар аз, хьалха цига хьажа, цу дийнахьа цунна Ӏуйранна дӀаваха операци яц. Юха а вена, тӀаккха дийна, сайца Измаилов и дӀавоагӀаш. Ё, Машен хьайоагӀа, 12 сахьат даьча кхаьрача хьакхаьча больнице ко. 12 сахьат даьча хьараваьча яц ший машен. 8 сахьат даьдар яц. ТӀаккха Даьла къахетам ма, вай массанахьа иштта Дала новкъост. Вена хьаэттар Найгиев Илез. Из ши кига найц вар. Нира дика дийна саг, дика къонах дийна долаш саг вар. Къаман дукха хоза саг вар. ТӀаккха вена хьакхаьчар цу шичи из. Малик баба Илез. ХӀана даьхкад, ну, иштта, умхоча тӀехьа баьхка бар. Илез, яра, хьа, цхьа гӀулакх да сона дидий, фуд? 2 сахьат даьча, Даьла тӀехьа. Хьал микрорайоне, перекрёсток, Кирови, район, да, проспекте, цу перекрёстке хьава, ховдий, ховдий, 2 сахьат даьча хьавелла. ТӀаккха цунна дӀа, со сий гӀаш, 2 километр больнице чувахар. ГӀаш хьан вода, тӀехьа машен, саг вий хьеха. Ну, Дала хьехар сона конспираци. Сона хатар цу хана, иштта чӀоагӀа бирс дий, из вийна хатар сона, Измайлов. Сона ховда, просто Дала хьехар. ТӀаккха 2 сахьат даьнна хьабаьхка, тӀаккха чу вагӀачул тӀехьагӀа, цу положени мишта яр. Оаш бехк ма баккхар, ну, да, психологически, вот, да, хӀама дийций, цу положени тӀара мишта яр цу хана. Арлакар да ма йицай шоана. Ши бер, ши воӀ вар са, ши диъ даьнна. Шаккхе слепые, Ӏобешхани бӀаргаш дайна. То из хала хинна, цу мовша нервный, цу мовша хозяйка яр. Йихир из беркнишка уже 400 рублей, йихир хьаийца. Со Ӏоваьнна тӀаккха Ӏалиг дезац, Ӏалиг тӀаккха сесаг яр сога. Ӏа фу леладу? Кхеташ вий хьо? Цу мовша, е бер, бӀаргаш дайна. Хьо хӀий фу да тохаш, мишта вода хьо? ХӀама дац, Даьла кара да, вахана со бага вац. Аьнна, со хьаваьлар, хьаваьлча, а тӀехьа хьакхаьчар Найгиев Идрис, Илез. Хьа машен тӀадожаш, ну, аьлар тӀаккха цунна, хьона хеза дий, аьлар, фуд, аьлар. Ай, тахан, письмо, пригородный гӀулакха яр, письмо дӀа а доаккхаш, саг вийна ма йоахий. Малув, аьлар. Иштта цу ротара ва йоах Измайлов. Ну, сона хир тӀаккха, аз хьанна бага. Аьнна, тӀаккха цу машен тӀа вахар со, ну, хӀара адрес. ДӀакхаьча тӀадеттар латташ. Фуд аьлча хозяйка, цу хозяйка даь-веший воӀ из. Вот, Сургутра. КГБ баьтта йиша болх бар. Мишта даьдар аьлча, они устроили сцену, как будто он к ней приезжает, любовник, ухаживает, из хьара йоаккхаш. А ему, султану, этому дали, пистолет дали. Специально. Хьагулбе, из де. Вообще, чӀоагӀа. Ну, туда, из цар тиша болх баьге, даьга оаха цу телеграмма Москву тӀа йора, КГБ тӀа йора, дӀаэлар, тхона из бан угрожать бур бабра. Йо, лаьца аьлча, Ӏуйрийна хьавена, хьаараваьккха, 6 сахьат даьлча, Алхьамди, ши кор, ялх кхоччуте, вийна. Йо, мичад яр аз письмо? Письмо из вар тха дади дишан. Из Султыгов Ахьмад вар, даданда. Султыгов Ахьмад был участник войны, начальник СМУ-10 был, почитаемый, хьаькъал долаш дика саг вар. Из вар вахар со микрорайон вар вахаш. Вахаш ши цо аьлар, письмо оаха гӀазкхашта дӀаденна, гаьна дотташ. ДагӀа-дагӀа письмо хьакхаьчачул тӀехьагӀа, уже сона, саг вийна хеший дича, ну, оаха гӀазкхаша, всю ответственность я почувствовал, всю опасность, но тут нужно действовать умно. ТӀаккха аз, хьаийцачул тӀехьагӀа, аьлар Илезага. Илез, шо хьа дӀакъаста хӀана хилар, тӀехьа хвост дийхац, фуд хац. 4 сахьат даьлча, фуннагӀа даьлча, иштта дикаш хьавеллай, адрес веллай. 4 сахьат даьлча, там, цу, берий, Гирин баьдни юрдиса, баьди йовз, хӀана аьлча. А дарар фу дар, хӀана аьлча, цун тӀехьа хвост хургболаш ховр цо, нохаш хургбар. ТӀехьа хьаьлар цо, тӀадегӀанчул тӀехьа КГБ хьаьлар, что мы перекрыли все шоссейные дороги, аэропорт, железнодорожный вокзал, тебя искали. Как ты выскочил? Вот это им было непонятно как. А опять-таки по подсказке Всевышнего. 4 сахьат даьлча, да, так, эти сабра, да, Заводской район, Ӏадаха, тикаш кхолла, дийриг ду тхо. Наха тӀехьа вуймаш хов. Тикаш даш дохуш, мягкий летиш, минера этиш, чӀоагӀа, чӀоагӀа тӀаттар, никуда я не поеду, день рождения отметим твой, а завтра, послезавтра видно будет. То где-то специально. ХӀана хов, из даьчул тӀехьагӀа, 5 сахьат даьлча, Заводском районе, шажагӀата, баьди яр, тӀаккха, къаьна никъ битиг шажагӀатара арабоалаш. Через Лабытгара, Ермоловка, Самашки, вот, Закан, Серноводск, Чипсовск. Къаьннех. Ну, цигара дӀадеден тхо баьде долаш, оаха фу дуреш, хьалоа тӀехьа, машен йоагӀаш хуле тӀехьа. Свет, бад мугай. Мы останавливали, пропускали. Сзади нас ни одна машина не должна была. Иштта цу вагӀа, Сипсо вагӀа. Сипсо Ӏочуваьлча, Султан Плиев вагӀаш, дӀатӀакхаьча, кхо-йиъ квартал еча аз баркал Наргиев Ильяс мукъаваьлар, со сий гӀашка Султан дӀа. Как раз 11 чу ден ха яр, цо хьийга багӀар бар. Саха цхьа машина дӀатӀакхайша, тхо хьайоагӀа Баку — Москва поезд, хӀанз тхо цу дӀакхоачаш, билет дӀа а денна цар. Из машина, вагон, всё, нах беш. Ю массанахьа хьадоагӀаш, сай Султана письмо лорадеш, масса цаӀ йихи вагӀар. Ойдитар а ялцар, нагахь туалет кхыча гуш. ЦаӀ йихи Ӏер, юха тӀехвалар мала, хьаугӀар мала, верга дем боаккхаш. Из дур. Тхо хьакхаьчача Москве, тхона духьал вена вар Ахьмад Газдиев. ТӀаккха цо аьлар тхога: уж кхоъ арабаьнна Баротара Берса-Юрта цецбаьха хиннаб уж. Шоферга дийхьа, хартай даьд, нарушить даьд, финаш ма даьккхар. Ну, хо хьаькъалаш агӀар дийна лаьраш къамаьла, гаишники арабаь, тӀехьа хьабаь. Цул тӀехьа Москве дӀачухаьчача, 10 сахьат эшаш станци Скуратова, их сняли с поезда, тоже допрашивали, здесь латташ письмо искали. Не нашли, когда убедились, что нет письмо, отпустили. Через день они поехали. И потом уже ден хамдиз, ну, уже. И вот уж дӀакхаьчача Москве, они поселились в гостинице «Минск». А сен дувцаш, тоже хитро было построено. КГБ. Им сразу в гостинице «Минск» дали на седьмом этаже большую комнату. Три человека. Ну, тхо хьатӀавоагӀар, ну, шиъ ва сай Султана. Ю, тхо, давай, и тхо шиъ цу цӀагӀа Ӏайла, ворхӀ этаж. ТӀаккха ворхӀ этаж, этаж, ши саг вар дежурный деш, этаж. КӀалхара пхи-ялх саг вар, КГБ. Гонахьа мел яр номера были освобождены, подслушивали, о, ма да, къамаьл ховш дар. А Жабраил умный человек, разведчик, он через сутки поменял этаж. На первый, на пятый этаж отдельно. И он къамаьл дукха из ваш дуро. ШоллагӀа дийнахьа сай, аз дукха дой къамаьл. ШоллагӀа дийнахьа сай Султана долхаш да письмо дӀадала. Ну, дӀадала письмо, папка юкъе. Ийца гиве, папка ийца гиве, хоза, хорза худдо, яьнна. ГУМ, Москва ГУМ, баштаха ГУМе, из папка ийца, юкъе йила. ХьавоагӀаш, тха ши юха, юха иштта. Кхалсаг йоагӀаш тӀехьа, иштта, ну, пожилая такая женщина, незаметно, иштта йоагӀаш тӀехьа. Цо из яйзар. Поезд цхьавар дийнаяр аз. ТӀа шо тӀехьа йоагӀаш. Яйзар. ТӀаккха шерттиг саца, из хьа нийслуча хьалха, шорта яд, ах ты стерва, ах ты опять за нами ходишь. А из аьлча, а есть ца хулаш. Обычно вот эти сексоты так, есть то шорта да, и да, хьал ца хулаш, яхар. Иштта да. ТӀаккха тхо да, хӀаьта тхо мол геттари, значит, знали, как бы, где мы и что мы. ТӀаккха дий хьона, дӀакхаьчар тхо. Отдел приёма писем. ЦК. Тхо дӀачудаха, из дӀачу тӀехьа, бек ма баккхий. ДӀачу тӀехьа, мы из Ингушетии, Чечено-Ингушетии, вернее. Письмо приведи, это, дехьа кабинете, хьарик, подполковник в форме. Где письмо, аьлар? Вот. От чьего имени сдаёте письмо, аьлар, так? От имени народа? Нет, аьлар. От конкретной личности должна быть. Абстрактно мы не берём. Так, письмо дӀачуденначул тӀехьа, мы вам позвоним, аьлар. Телефон яр, даим, гостиница. ШоллагӀа дийнахьа телефон тӀа, что это было, уже 24 числа ноября 72-го года. Телефон тӀа, Ӏийна, вам назначен приём на 2 декабря, вот, 72-го года, через 8 дней. Специально дождались. Чтобы пхи-ялх дийнахьа отпуске вар, Ахьмад Газдиев больничный вар на 6 дней. В общем, бедный вар, вот это, ну ладно, я его 2 декабря, кхоана тӀадаха деза яхаш хӀама тахан, сара, аьлар, со сай лорий даькъа, дий хьона, психолог вар со, кхы къамаьл деш бакъдар вай хьагулбе. Иштта вай укхаза дезаш а, вайна раьза болаш нах бац ер, моастагӀал мара. Вай иштта кӀеззига дог цар кӀаьдъе, хӀама деш бакъдар фуд. Эггара хьалха къамаьл де волаш бакъ ва Идрис Безверкин. Писатель ва, хьаькъал долаш саг ва, хоза къамаьл де деза цо, цул тӀехьа ший книжка лургда цо, кӀезига кӀаьдбергболаш. Цул тӀехьа шоллагӀа къамаьл деш бакъдар Жабраил ва, Картоев, владеет материалом, политик и так далее. КхоалагӀа Султан Ӏадердаьр, вима ватар пати. Султан Ӏадердаьр къамаьл. Ну, цхьаькха даьр Султан, со хьона юхе Ӏохайша бакъ ва, хӀана аьлча, хьо къамаьл де волаш, тхьовра хьалха ховр сона. Хьо къамаьл де волаш, къаман гӀулакх кӀезига чакхдаьлча, хьо волавалар аьлар Сипцо Ӏатар, районный гӀулакхаш дувца дукха, цо хьалха председатель райисполкома хиннавар из саг. Е цудухьа ший хьалха баьча балха волавалар, къаман дар кӀезига тӀехьа. Волавале аз хьона мишта хьоттаргья аьлар, хьо соцаргва. Вийлавале бакъ ва хьо, аьлар, ма гатта дар да вай аьнна. ТӀаккха тхо, дий хьона, доладенначул тӀехьагӀа къамаьл де, цхьа сахьат даьр, ах сахьат даьр, ши сахьат даьр. Ну, раьза боацаш, не будем менять, хьо иштта деш, вешта деш, боккхий нах кӀаьдбелар. Устали, психическое напряжение, озлоблённость. И я вижу, выигрывают они. Йо, так, можно вопрос задать? Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, мы помилованы или реабилитированы? Так, этот ихний руководитель Разумов, может, фамилия сейчас не какая. Разумов, да. Говорит, в газете написано, не хочет слово реабилитирован произнести, не хочет. В газете написано, как там написано, так и читай. А в газете написано реабилитация. Но секретарь обкома Боков и председатель Совета министров России Соломенцев говорят, что мы помилованы. Кто из нас прав? Как написано в газете, пусть так будет, опять он не произносит слово реабилитация. Так считай. Тогда второй вопрос. Мы ингуши граждане Российской Федерации или нет? Хо, как это так? Конечно, граждане. А если мы граждане, ответьте на вопрос. Почему Газгиев такой-то, такое-то имя, отчество, построил дом в Чермене 15 лет назад, прописан в Назрани, пенсию получает в Назрани. Хамхоев Халид, такой-то, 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 дом построил 13 лет назад, прописан в Назрани, пенсию получает. Оздоев такой-то. А я уже опять по подсказке Всевышнего, вахли, а ты иди, список, говорит. Цхьа хьакъ слушать, да. И, ага, и я говорю, что так, я же говорил этому Кабалоеву, не делай проблемы с пропиской. Юрист, он говорит, Верховный Совет, юрист, говорит, ему, допиши, и что вот такое. Ну, кстати, из-за этого сюда 150 тысяч ингушей пригородного района Владикавказ прописали. Четыре депутата горсовета были, два депутата республиканского главы были, газета пригородного района половина на ингушском языке изменения были. Таких были изменения, а в Грозном нас начали чесать. Понимаете, кроме меня из партии исключили, ну, меня тоже из партии исключили. Латта яши, а дагӀа дудур, дукха чолх дудур. ТӀаккха нах дог чӀехка хӀама хиннадац, раьза боацаш бар юха каст-каста Жабраилаш укхаза. Дийнахьа 15-16 саг воагӀар из вайша. Хатта, фу деш бӀаьда вай. Вот иштта цӀа баьхкача хана, Жабраила аьнна хиннад, дера хац, тхо бехке ду, как будто тхо хьадаха бехке ду, шу ду, нах гӀалгӀай. Тхона бехке белаш, вай хӀаьта мишта деш, дӀаала, моттиг яц, мишта дар из. Аьнна, Жабраила аьлча, цу юкъе хиннав Хабриев Махьмад яхаш. Сех Махьмад оалар цох. Хабриев Магомед. Цун йоӀ йиша укхаза тахан укх чу. Да. Я представил вам её. Буруков вагӀа. Цо аьннад, вай гӀалгӀай да аьннад, иштта кхайкараш базарта наха башча дӀахайча. Аз дергда аьнна. Цул тӀехьагӀа цо воскресенье, кӀиранди дийнахьа, Это было три дня назад, где-то 13-го, хӀанз моастагӀа. Вот, января. ДийтталагӀча. Базар, хӀанз моастагӀа базар оал цунах. Цига иштта гордад хьатӀабаьнна. Ва нах, хӀанз доагӀа шинара дийнахьа 10 сахьат даьлча обкоме дувцаргдолаш да вай вопрос. Цига площаде хьадаккха дезаш ладувгӀа. Комисси яь, мег, аьнна, Москве комисси яь. Ну, из аьнначул тӀехьагӀа, гӀадбаха нах. Юха со цу хана Брут вар. Юха Брут бар, гӀалгӀай тхоай бар. Нах болабелар. Поезда чу, поезда чу вар, иштта, вешта. Лаьтта аьлча, сона хайра из, Ӏуйрийна 10 сахьат даьлча, цига байна нах. ТӀаккха со цига дӀавахача, цхьа тӀаьхьа эзар саг вар цига латташ. Ну, иштта дӀайолалур из митинг. Ну, митинге Жабраил цул тӀехьа къамаьл деш хьана, тӀехьа гулдеш. Кхераме дар, фуд кхераме, наха герз Ӏаьдало дий, идар кхераме. Юха ваӀда йир, кӀаьдъе. Чахкиев Башира поручить дир, цига день памятники, портреты, политбюро, цветы. Выступающие должны за здравие советской власти грамотно политически оформлять дир. Выступление къамаьл деш, нийсдеш латташ цаӀ вар. Касаев Беслан, он отвечал за дружину, то есть къаркъа-мана, хартарий вай саг вий, из деш, и были попытки там. Из лагеря Алдах чеченский выпустили специально алкашей и так далее, и пустили среди нас, их потом выводили. Эцаре. Иштта кхаьдина лаьтта идир. Ну, цул тӀехьагӀа шоана ма хой, дукха ха яьлча Жабраил Картоев чувелла, дошо из даьд, вината 13 шу йир. Хьалха из студ йилла арадаьккхар хабар шин бетта, ши бутт хьалха. Наха юкъе, веннав аьнна. Не пускали, дӀавенна. Сенна даьд дера аьлча, тешал де, кхераш ба нах бий? Уж венна вале хӀаьта, майра хургболаш. Ши ди, да, веннав аьнна, о, геттара из де. Цул тӀехьагӀа тӀала тӀа болаш. Цунах хӀама хиландар, цул тӀехьагӀа цун 13 шу, 7 шу, 8 шу яьлча, юкъе тӀавера, тӀавечул тӀехьагӀа рак яьнна, нухтан дарба яьлча, юкъе шийна дегӀан вирдачул тӀехьагӀа, он начал ходить, требовать квартиру как участник войны. Ю опять его оскорбили, йиълагӀа инфаркт хинна. Валар из венначул тӀехьагӀа. Цун дакъа лувш ди, из ди, кхо саг вар тхо, со а, Амар-Хьажа Насриддин яхаш вар а, цхьа гӀудур царна молли. Кхо саг, кхо саг вац чу гӀораш. Дакъа лувш ди. ХӀанз из бухьуд дар. Цул тӀехьагӀа шло главное. Цул тӀехьагӀа дар аз шоана хьадувцаргдац. ТӀехьа ха йоагӀа дувцаргда вай. Цул тӀехьагӀа эггара хьалха из юха доладаьр, нах гулбаьр, программа яьр, оргкомитет собрать даьр, идеолог, участник со вар. Вот. Мишта хиннад тӀехьа яздаьд, аз яздаьд из книжка. Яздаьд кхы а цар гурбоагӀа. Ну, чоалхане дар, то есть сложность. Хала яр тӀехьа йоагӀа из ха яр. Вот иштта хӀама дар. Шоана ладувгӀа. Баркал хилда, бехк ма баккхалахь, баркал, баркал, Ахьмад, Даьла раьза хилва хьона. Хьажал, хьажал, кагий нах. Цхьа хӀама да. Тахан ер материалаш гулъеча хана, са дала Ӏоваха, Ӏоваха, барьян дика йолаш вацар, 4 года, 4 шу даьнна со из рейна йикка лелаш вац со вола. Тахан, ну, хьавола аьлча, любой вар воагӀар, но постоянно денна, дийнахьа, бийсанна, вай оал кийча волаш, сона уллина Албогачий Муса ва, укх книжка ер материалаш гулъеш дола дакъа, аз санна дакъа лаьца саг ва. Тахан Мусай дошал да вай цӀа, тӀаккха хьабаьхка хьаьший бий вай, нохчий мехка баьхка хьаьший ба вай, хьаьший дошал да вай тӀаккха. Муса, истол. بسم الله الرحمن الرحيم. Ахьмад, мишта, Ахьмад, воккха ва, хӀанз къамаьл деш хилча, хьона мишта хет дий хьона, Ӏохайна вагӀаш деш нийсагӀа да, хьалгӀатта нийса да, оза-м хьона, хьо хӀама дукха леладаь саг ва. Къамаьл яхий? ХӀа. ЛадувгӀарчар ций деш ва, хулий къамаьл деш. Так. Ур эттад. Алхьамдулиллахь. Хьа, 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 тӀеш бахаш, бӀаргиц. А смысл йоккха. А лоархӀаш хазар, ши лоархӀам ба шоана. БӀаргиц шу. Валлахьи, бакъдар аьлча, Дала ше дий хьона, АллахӀа укх дунен чу хьа мел кхелла хӀама смысл йоацаш цхьа хӀама кхелла дац. Адамаш, хьайбаш, сигаленаш, событеш смысл йолаш да, смысл йоацаш цхьа хӀама кхелла дац Дала. Бакъдар аьлча, вай къаман Далла хоастам ба дий хьона, иззал хала хьаэттача хана, хало эттача хана, хьала чӀоагӀа из бакъдар аьлча дий хьона, хӀанз цу Ахьмада дувцача къамаьлга часами, сутками ладувгӀа мегаргда хьона, цхьа саг мара вац вай висар. Цхьаккха дича дий хьона, цунна не то что перебить де, цунга ладувгӀа деза, цунгара дий хьона, цунна зерат деш хила деза вай. Из дий хьона, цунца лерхӀам беш хила деза. ХӀаьта цо дий хьона тховра хьадийца хӀама, ший семейни хӀама, ший кӀалхара хала халонаш, доккха хӀама да из хало, из мо хало йолаш из леладар. Хьала цу митинге дий хьона, Дала гешт долда, Дала къахетам болба цига мел байначарех, цу гӀулакх мел леладечарех. Хьона, Ахьмад, Дала моаршал долда, лела а, тхона хьадувца а. Хьал цига хинна болаш бола нах, цар гаргара нах, дукха нах укх зале ба, вай мехка бахаш ба, Москве ба, кхычахьа ба. Царна Даьла раьза хилва. Цу юкъе дий хьона чӀоагӀа яхь йолаш, дегӀал долаш, особенно хьаькъал долаш нах хиннаб уж. Из хьавӀашагӀдола, из дӀачакхдаккха, хӀана аьлча Советском Союзе не то что из хьаде, мысли допускать наха ца деча хана, из гӀалгӀай къамо хьадаьд. Дуккха тысячами нах хиннаб цига хьалхалатташ уж болаш. Цу мехка бакъдар аьлча, цу событех гӀалгӀай мо дий хьона хьаэтта, хӀаьта нохчий вай вежарий ба, нохчий хиннаб, цига дакъа лоацаш, новкъостал деш хиннаб, цига нохчий хиннаб, маьлхий хиннаб, вайнах хиннаб, вай дӀадихьар дий хьона, гӀалгӀаша шоай гӀулакх дӀадихьа дале, вайна тӀаотташ, цу гӀулакха из цар леладаьд, царна Даьла раьза хилва. ХӀана аьлча, уж Ӏеббацар вайнах хилча, вай дакъа ца лоацаш. Хьажал, вай хӀана дувц дий хьона, цу нахаца чӀоагӀа лерхӀам бе беза вай. Ер из мел долаш дола, из цига мел хинна йолаш йола событеш каждый-чо ховш ма яр уж хинналга. ХӀанз аз даккха ца деш, лоаца дувцаргда из, хӀана аьлча хьона каждый-чо ховш яр гӀалгӀачо из хинналга. Но обрывками. Поэтому дий хьона, у последние дий хьона несколько лет, диъ-пхи шера, ялх шера, уж материалаш гулъеш, аз-м бакъдар аьлча, несколько раз айза, аз ховш ма дий ер наха дий хьона, аз бакъдар аьлча, хӀаьта сона неприятно даьд из. Ну, аз айса яхад цунга дий хьона, ну, аз должное внимание яздар цунна цу гӀулакха, иштта чӀоагӀа из хилар. Оказывается, у нас ни книги сосредоточенных материалов в одной книге не было. Наха доступно хиннаяц обрывками. Наха наӀарга ухаш. ХӀана аьлча хала ма дий из, наха наӀарга ухаш дий хьона тӀаккха. Царгара уж материалаш хьаеш. ТӀаккха дий хьона цига массанена чакхвувлаш, ший здоровье йоацаш дий хьона, Сараждин дийнав, цунна Даьла раьза хилва. ХӀана аьлча дукха къахьегам ба цо бер. Из дий хьона, из деррига дий хьона, из материал, из деррига хьавӀашагӀтеха, шийга дӀаелча дий хьона, действительно, хьаькъал долаш, дала дезача тайпара дий хьона, из Ӏадала, е книжка, готовый продукт хьайир, Даьла раьза хилва, Нурдин, хьона. ХӀана аьлча Нурдин, бакъдар аьлча, вай историяга массанена вайна чӀоагӀа накъаваьнна саг ва, накъавоалаш ва, хьона Дала моаршал долда. Бакъдар аьлча дий хьона, из материалаш оаха гулъяь деррига долча хана дий хьона, Москве Ӏодаха, тӀаккха дий хьона, нам нужны были какие-то средства, чтобы его выпустить. Бакъдар аьлча дий хьона, Сараждин дий хьона, цхьаннахьа шиннахьа оаха аьннача метте дий хьона, волаш аьннача метте яр, уж дий хьона, цхьабараш бейт Москве дӀабахар, кхы кора ца боагӀар. Уж ситуаци нийсъелар, уж моргаш ба. Ну, цу юкъе дий хьона. Цу дагим яц. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дий хьона, цхьаькха саг дий хьона, аз Сараждинга аьлар, из ахча долаш мел болаш бола нах лично сона бовзаш ба, ну, аз цхьа хӀама дийха нах бац уж. Ну, хьо раьза вале, къамаьл дергда вайна, телефон дӀатӀаяь, оаха къамаьл даь дӀадахача дий хьона. ВаллахӀи, къамаьл дац, аьлар цо. Цига дала дезаш дола хӀама дий хьона, фу дала деза хьал, из аз лургда, политика, кхыча хӀаман юкъе дий хьона. Сога ма ала. Ну, умуд долча хӀаман аз новкъостал дергда аьнна, цу саго новкъостал, Даьла раьза хилва цунна, цун участи ецаре, Сараждин участи ецаре, укх Нурдин участи ецаре. Эггара чӀоагӀа дий хьона цига лийна болаш бола, цига къахьийга болаш бола Ахьмад, аха, новкъостий хинна бецаре, е масал хургдацар. Насколько дий хьона, е масал долаш, е хӀама леладаь де, е къам децаре, хьога этта митинг оттаргьяц. ХӀана аьлча вай генетика я из. Мы Цудухьа дий хьона, хьаэттар вай дий хьона, цар къонгаш, цар дезал, уж бар ма укхун хиннараш. ТӀаккха из еррига вопрос, вайна чӀоагӀа дагайоалаш я Пригородный район бахьан долаш да. ХӀанз оаха дий хьона, укх районни совете, хӀанз оаха дӀаболабаь болх, самый главный вопрос оаха дий хьона лаьрхӀар, из именно дий хьона, из Пригородный район вай гӀалгӀай доазон чудерзадар да. Цхьа хӀама, цунна духьале хургйолаш дола хӀама. Тхоай поступкаца, дешаца, хьадеча хӀаманца де лаьрхӀа дац тхо, дечун мегаш лаьрхӀа дац тхо. Тхоай низ дӀакхоачача хӀамах. Цудухьа дий хьона, Ахьмад, шоана Даьла раьза хилва, из книжка яздаьчоа, къахьийгачоа, массанена Даьла раьза хилва. Дика масал да, тӀехьа тӀабоагӀача наха дика хӀама да. Даьла раьза хилва шоана хьадаьхкарах, цу гӀулакха дий хьона. Шун дукха нах ма бий, цу цӀагӀара нах ма дий шо хьадаьхкараш. Даьла раьза хилва шоана. Байначарех Дала къахетам болба. Хьажал, в любом случае, митинг, лаьца митинг. Цига ханна тахан дийна бийш очевидно. Я бехк баккхалаш. Пример, хьаменнар Ахьмада, Ахьмад бехк баккхалаш. Цу хана, из митинг эттача хана, из митинг иштта дӀаяхьа вӀаштӀехьдаргдац цу митинге лаьттараш, цу митинге даа лоаттадеш, мала лоаттадеш, цӀера зе ювлаш, бахьалуш нах, дӀачу юхе гонахьа мала багӀар, но гӀалгӀай, нохчий, цу гонахьа мала багӀар, нах чукхувлаш, дӀайха чемел хьаарабоагӀа, иштта латтабаь бецар. Ламаз деш, ну, хала дезаш тайпара, цу хана цу наькъа, короче, нохчий кегийча наха, нохчий кхалнаха чӀоагӀа вошал лаьцадар, чӀоагӀа цу хана поддержка яьяр. Даьла раьза хилва царна, кӀеззига де гӀулакх, шийна даь дола гӀулакх дицлургдолча сага кепиг мах бац, саг вац, къонах вац из. Тхона, вежарий, дицдан дац шоана, цу хана тхоца оаш даьца гӀулакх дицдан дац, дицлургдац шоана. ХӀанз нохчашкара хьабаьхка хьаьший ба вай. Цу юкъе дакъа лаьца, цу митинге выступить даь, после этого пострадать даь саг ва, сона цӀи хац, цхьан саг, бехк баккхалаш. Хожа вац. Хожа, иштта гу-кх. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Султан Елхарой, 73-й год, цхьа тешнабехк, бисални тахана тешнабехк бе укхо. Укхо аьлла мукъа хилла яхар из, къамаьл де дезарг доагӀа, цхьа жим тешам бина веана хилар со, хӀинца экспромтом вист ва со, Дала мукъалахь. Да, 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 да. И книга аз ешна уже. Еша, еша, сона чӀоагӀа мехала книга хеттай, хӀунда хеттай хьона аьлча, цу тӀехьа Дала гешт дойла вай, дӀакхелхинчарна, дӀабаханчарна. Аз со бохуш болу шу гӀалгӀай кӀентий, яхь йолу кӀентий бу-кх цу тӀехь. ХӀинца аша хьадийцаре хӀара Курчатов боху, цунах лаьцна истори чӀогӀа безам хеташ йийшира ас. ХӀара цхьаъ бен последний из могикан де висина волчу тӀера дац. Дала воккхун аьттув бойла, Дала воккхун хан диканца дукха яхйойла, беллачарна Дала гешт дойла. ТӀаккха са цигахь къамаьл дар мукъана иштта дала, вуьшта шортта дика яздина ас тӀехь долуш ду шуна, суна иза повторяться дан ца лаьа суна. Единственное, цхьа хӀума эр ду аса, и хӀума са 18 шу бен дазар, цу хенахь со цига веана волчу хенахь, цу митинге со веана волчу хенахь. ТӀаккха мух нисделла, цхьана бахьаница нисделла хӀинца, окху накъосто ма-аллара, Дала нисдира-кх са оцу митинге, сразу очередь йоцуш, хӀума а йоцуш, хьала а ваьккхина, и микрофон буйна а йоьллина, со дӀахӀоьттича, суна бакъдерг бакъ хила деза, безумство юнец волу цхьа выражени ю-кх, оцу кепара саг вара со, суна хьалхарчу баккхий нах бара, шурул кӀай мажош йолуш, Ӏасанаш йолуш. Со воьхнера. То есть, ас хӀун лело деза ца хууш, онеметь динера ас. ТӀаккха ас хьалхарчу волчу цхьана воккхачу стага элира соьга: «Жимма къонах, микрофон улле яхийта, улле яхийта», цунна моьттура со, со къамаьл деш, со къамаьл дан волавелла вацар. ТӀаккха цхьана Делан лаамца, айса ала дезаш дерг ала а аьлла, тӀаккха со цу тӀера чу а воьссира, чу а воьссичул тӀаккха кхин цхьацца хӀуманаш лела а дийр тха дас, велла дӀаваларца, революционер кличка тиллира сона, кличка яра сан. Ну, ас цхьа хӀума эр ду, бакъдерг дийцича, тахан 46 шу кхаьчча, со хӀумма дохко ца ваьлла, тахан нагахь санна оцу Султана сайга тӀе а веана, вистхилча, аьлча, тахан оцу митинге хьала а ваьлла, къамаьл дийр долуш вара со, цхьа а шеко а йоцуш. ТӀаккха 46 шу дукха ма йий. Тахан лелача дийнахьа сона ала гӀо аьнна аьлча, бакъдерг бакъ хила деза, аша юхьӀар лаьца бола никъ буй цу тӀехьа даггара, даггара шу аьттув хилийла аьнна сона. ТӀаккха оцу Веза хинна вола Дала ша дикан тӀехьа, бакъон тӀехьа Дала аьттув бойла шун. Дала тӀаьхье беркате а йойла, оцу Веза хинна вола Дала ша, вайна юкъахьа йола зӀенаш, вай юкъахьа йола зӀенаш, уж хера ма йолийла. Диканаш, вонаш массарна а юкъахьа ба шун. МацагӀа Нохчийчоа цхьан участковый лаца а лаьцна дӀавуьгуш хенахь, наӀалт кхайкхийна хар бахар со, ша машен тӀа а ваьккхина дӀавуьгуш. ХӀей, эйтархой, иштта-виштта хуьлда шуна аьнна. Диканаш, вонаш са къесто йиш яц аьнна. Цунна дайна, вайна юкъахьа диканаш хуьлда шуна, вонаш хуьлда шуна, шина а агӀор. Но вай цхьанне ца даьхча, ца лелча, ца довш хӀунда аьлча, орам сона вай цхьаъ хила. Оцу Веза хинна вола Дала ша, Дала тӀаьхье беркате йойла, Даьла раьза хилва шуна, Дала сий дойла шун. Хьажал, цхьан сага йист гуса, Руслан, давай. Газиев Ахмед Магич аьле, валла, шо, Тангиев Ӏаьлигара, Ӏаьлигара ден беркат да, Ӏаьлас валла Ахмед Магич аьле цо. Со саг ваьлча вай определённый период времени первый райкома хиннав Назрани. ТӀаккха ян да рынок йолча шера тӀа Ӏобода никъ бовзий шоана? Мархьаба рынке тӀа перекрёсток Ӏобода из никъ. Вай Сибре цӀадаьхкача никъ хиннабац. Из полевая дорога там была, хули кхаш, хӀара шоай кхаш тӀа йолдеш, трактораш хӀама, хӀама, хӀама латташ, мотик хиннай из. Никъ Ӏобулдеш хиннабац. ТӀой-Юрта, Долакх-Юрта болхаш бола нах, Экажевский перекрёстке бахий. Иштта го баьккха болхаш хиннаб. ФуннагӀа дича никъ Ӏобулдеш хиннабац цар. Экономический выкладкаш яьй Ахмед Магича, хӀана аьлча ший выкладкаш яьй, бензин, расход бензина кхадар, кхадар, потеря времени, долла хӀама лаьца, ничего не помогало. Обкоме, цхьан дийнахьа представитель обкома хиннаб, Грозный ший обкоме бараш. Осетера бараш хиннаб хьабаьхка. ТӀаккха Назране бараш дӀабахаб, цига комиссия, ваша комиссия создать именно по этому вопросу. Цига дӀабахача тӀехьа латташ, хӀараш, агӀар фуннагӀа аьлча, нет, и всё яхаш хиннад. КхаьнагӀа хиннадац, никакие доводы не воспринимались. Грозный обкоме Ӏобаьхкараш сагот хиннабац, естественно, Буруда Ӏобаьхкараш шоай интерес защищать деш хиннаб. Е ши кхо миска лаьттав, Дахкилгиев хиннав цунца цу момента, Долакх-Юрта моча Дахкилгиев. Цу Хьакимовс болх беш хиннав цу хана. КхаьнагӀа долаш хиннадац. Ӏочукхайда тапча хьалъяьккха, доркхан тапча хьалтехара. Цу тӀой-Юрта Ӏобулдеш перед в эту сторону. Вот так вот дорога ляжет, да? Это было сказано в таком тоне, ни один из них не решился сказать против слова. Дош аьнна дац царна духьал. ТӀаккха аьлар хӀараш, хӀарачо: «Ну, если первый секретарь райкома указывает дорогу выстрелом из пистолета, нам здесь делать нечего». Ал первый секретарь райкома хиннав цу хана. Обкомера бараш поддержка еш хиннаяц хьона цунна, абсолютно хиннаяц хьона цунна. Поддержка укхаза хиннаяц цунна. Тем не менее, он настоял на своём, тахан благодаря этому человеку никъ ба вай. Цу хана из никъ баьккха бийца, валлахӀи, тахан из никъ Ӏобиллийта къонах ма гӀоргвацар, валлахӀи. Хьакима яхаш ва, харца ма кхетаделаш. ВаллахӀи, валлахӀи, къаман къонахий хиннаб, ба, массахана хӀанзчул тӀехьа хургба Дала аьнна дале. Из саг хиннав из, цун тахан хьабахка, цун фусам-нана Лейла яхар, вӀаштӀехьа даьннад цар, могаш йоацаш метта йолаш дика тоъал ха яр Лейла. ТӀаккха са кӀаьнк Шолжа, цхьа унахочоа тӀехьаваха, шола гайморит долаш, телефон етташ, как раз хьадувгӀаш, боккъала бехк ма баккха, къинтӀера, къинтӀера, къинтӀера довлалуш сона, нахага баркал ала яхаш. Ал, ситуаци иштта хиннай, хӀанз цхьацца вувцаргва вай царех саг, укхаза боацачарех. Шоай бараш бувца ахана том хетаргдац, Дала аьнна дале, вай бувцаргба уж, тӀаккха. Бузутан Руслана дош лургда вай. Руслан, ал, дар, дар, хан. Массане ди дика хилда шун. Массане. Бакъдар аьлча, вайна юкъе тахан волаш ва, вайна юкъе тахан юкъе вагӀаш ва Ахьмад вий. Цун денал цецваьннав со. А я его перечитываю каждый раз. А шийца дӀаара везаш ва новкъост. Ялхаза тапча теха вийча, цун хинна денал цецваьннав, цхьанза цецвувл со, постоянно цецвувл со. Дала раьза хилва хьона, Ахьмад, хьо тӀехьашка ца ваьнна, веха ца веха, могаш йоацаш сесаг йолаш а, Могаш боацача цӀагӀа унахо болаш а, последний кепек хьаийца цига ваха хьа хиннача денала Дала раьза хилва хьона. 73-й год дӀа ма даьллинге, цул тӀехьа хиннача, цул тӀехьа вай гӀалгӀай къаман хинна истори, цу общественном движении, цу гӀулакха хьалхаваьнна лийнна саг ва ер. Из книжка, укх книжка дац, 73-й год мара. Но из книжка язде деза, язде деза, е цхьабараш вайна юкъе дийна болаш, тахка дезаш хӀамаш, тахка дезаш. Конечно, если можно, я продолжу на русском. Конечно, когда что-то нужно от народа требовать, чтобы он изменил свои взгляды. Конечно, власти говорят: «Это народ, вы же народ, вы же достойны это, вы же достойны того, другого». А когда необходимо бывает, чтобы народ оступился, перестал требовать что-то, ну, тогда становится кучкой. Вот я зачитаю из книги маленькие отрывочки. Вот из воспоминаний Медова. В январе прошёл слух, что обком заявил в ЦК, что этот вопрос поднимает всего лишь группа людей, что народу этот район не нужен, что он его не требует. Естественно, люди стали думать о том, как же заявить, как же дать знать ЦК, что вопрос этот волнует, что его поднимает не кучка людей, не кучка бездельников, а весь ингушский народ. Вот смотрите дальше, что происходит. Ходили люди, агитировали, чтоб разошлись люди, вот когда митинг был, что это нашему народу не надо, вы позорите наш народ. Но им отвечали: если стыдно за наш народ, тогда уходите. А мы ничего позорящего для себя не требуем. Как можно считать позорным то, что нужно твоему народу? Разве оно является позорным? Потом стали, говорит, в обкоме поняли, что люди не разойдутся, и уже предложили 6-10 человек. Это вот Нурдин из книги пишет. 6-10 человек. Опять люди не пожелали соглашаться. Потом стали предлагать уже выбрать из своей среды 20-30 человек. К 3-4 часам утра было предложено, говорит, уже 200 человек в здании Дома политпросвещения. А потом, когда уже в Дом политпросвещения пришёл народ, было уже 800 человек. Из двух-трёх человек, из кучки, стал целый народ. Но это вот так оно и происходит. Анатолий Овчаров в газете «Советская Россия» об ингушском народе, о его поведении вот в этот период, он сказал: «Чудный народ, великолепный народ». Вот это древнее, вот я, это моё мнение, может, она не совпадает с другими точками зрения, вот это древняя, историческая, оседлая, генетическая память нашего народа, она и не даёт нам забывать о своём ареале. Ну что такое пригородный район? Сотни каких-то этих гектаров земли, правильно же? А почему он для нас важен? Потому что это в генетике нашей заложено. Столетиями жил наш народ на этой земле. Ингушское и русское название нашего народа там, в этих корнях. И Ангушт, и ГӀалгӀай-Юрт цига. Поэтому мы не можем забывать этот ареал свой. Маленький, но ареал. То же самое сегодня случилось вот с этой границей, когда перепутали Фортангу, Хайхи. Старые корни йиш цига. Я не враг. Я иногда, когда в комментариях говорю, делюсь в беседах кавказоведа, не думайте, гӀалгӀай къамаи, нохчий къамаи юкъе хӀама дола валац со, моастагӀа вац со. Нохчий къам, может быть, я больше люблю, потому что ошибки шоана тахан йодар. Дера, это подсказать, разве это ненависть другому народу? Харцо ма йий из. Наьха дай дӀабехка моттигаш. Оздой, цхьорой, гӀалгӀай, цига боацаш тайпаш мичад хӀанз, вот где вот Хайхи треугольник этот. Ошибку сделали. Но надо же эти ошибки, об ошибках знать и воспринимать это правильно. Древний оседлый народ я ер, гӀалгӀай къам. Вот осетины часто удивляются: а зачем вам эти мизерные территории, которые уже давно осетинами обжиты? У оседлых народов не бывает мизерных, это не территория, это наша родина. И вот Аза Базоркина, она тогда, когда выступала ещё в тех, вот воспоминания Азы Базоркиной, в повестке дня стоял один вопрос: вернуть ингушам незаконно отнятую Сталиным родину. Из родина есть. Это не территория, это не гектары посевные. Родина есть, Родина. Вот мне у вас здесь был материал, вот вашу прошлую встречу здесь говорили о том, что некоторые наши общественные деятели, политические деятели, они иногда легко относятся к вот этим событиям, которые были в Пригородном районе. Ну, какая это война, безоружный народ, этническая чистка, геноцид был. Если вы позволите, я чуть-чуть почитаю. Чуть-чуть. Старый ещё, 30-40 лет назад аз яздаь хӀамаш да шоана ераш. Нет, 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 вот эти после событий, ну, сколько уже? 25 лет. Что это было? Трудно разобраться. Этническая чистка, геноцид, территориальное обособление, злодейский умысел, случай-курьёз. Есть время верить, время сомневаться, время шутить и говорить всерьёз, время убить и время убиваться, искать ответы, находить вопрос. Была ли то война? Нет, не война, а бойня. И ничего иного, где просто всё и всё возможно, где злая воля есть всему вина, а во спасении убить несложно. Как дать взаймы или налить вина? Дрожь воздуха и взрыв снарядов, как время ненавидеть и любить. Холодная ночь, горячий день. Возможна смерть, но выжить надо. Что-то найти и с чем-то расставаться, если в глазах людей ещё не умереть. Что думали, что делали, что знали, что чувствовали, что могли. Любили жить, не подвиги, награды. Порой отчаянно правду выясняли, спасали жизни, но не сберегли. Но о ушедших память не теряли. Никогда. Вы, называется вот это стихотворение маленькое, я ещё дочитаю. «Ингуш» называется. Вы выслали его, а он вернулся, завёл семью, сынами обзавёлся, построил дом и посадил деревья. И никуда отсюда не уедет, а если уедет, вновь вернётся. Его забыть хотели, он остался. И в памяти, и в именах, и в песнях. Баллады о герое и легенды одни поют, другие подпевают. И мы умеем чествовать героев. Его пытали, он не поддавался, не признавался в том, чего не делал. И в том, что делал, он не признавался, а исповедовался только перед Богом. Его убить пытались, он не умер, а только выжив, стал ещё сильнее. И сила эта перешла потомству. А тот, кто хочет знать, её узнает. И вы его хотите уничтожить? Зачем стараться в том, что бесполезно? Вай къам да шоана. И это вот эти события показали. Дала къам долаш, эзар шера, массайтта эзар шера выдержать даь, выстоять даь, сохраниться даь лелаш къам да вай, древний къам да вай. Вай къам лораде Дала аьттув болба вай. Баркал. Цхьаццане цӀи йоаккхаш, давай. Хабриев Сайх-Мухьаммад волча хана со хьаваьлар, я немного расширю этот вопрос. 80 тысяч лет воккха саг хиннав из. Назране цу хана Ӏаьдал, чӀоагӀа Ӏаьдал, эггара чӀоагӀа Ӏаьдал хиннай из, еций из КГБ, из КГБ эггара чӀоагӀа, 70-е годы. Не то что аравала, не то что йистхила, узком кругу йистхинначул тӀехьагӀа КГБ шалаш наркош, нах каспеха из. Цу саго, Картой Жабраила, кучка, район требовать даьр къам дац, небольшая кучка я аьнна, опрятность аьнначул тӀехьагӀа, гӀалгӀай хьагулбаь, гӀалгӀай мел чӀоагӀа более-менее бувзам нах хьагулбаь, фу деш ба Ӏа, иштта йоах, иштта йоах, иштта йоах аьлча. Цу дукха адамашта юкъе, цу Мухьаммада оал из, сона хов фу деза, фу деза аьлча. Нах митинге арабаьхаб, мишта боахаргба, фу дергда вай, газет дац, кхыдар дац, кхыдар дац аьлча. ХӀанз доагӀаш кӀира нах кхайкам бергба, аз кхайкам бергба базар. ГӀалгӀай мел дола хӀама кхайкамца хиннад аьнна. Оал цо, из ший аьннача тайпара базар, из кхайкам бе, из нах хьалболх, из митинг этта, дӀахо хиннар хӀама хой шоана. Цу воккхача сага йиъ ши кхы тох. Ӏаьдало. Пхи ши из, ну. Тихо, Цехман тихо. 5 лет. 5 лет. А из них оттадаь бахьан малагӀа да? Стаж какой-то, несоответствие стажа им нашли, пенси идеш хиннад цо, цхьа идеш. Цхьа пенси харца, цхьа идеш пенси бахьан тха ма гӀой вайна. Бахьан из оттадаь, цунга цхьа яхад, низ баьб цар цун. Цун низ баьб цар, хьога кхайк аьнна малагӀа ва, цӀи яккха цун, цӀи яккха яц цо, ни одного человека не назвал. То есть пытались, чтобы он назвал именно Картоев Жабраил вале, малагӀа вале, цар цӀи яккха яц, яккха яц цо цӀи. Из цӀи йоаккхаш, суд деш дийнахьа цӀи цхьа хӀама дужа характеризует этого человека. Суд деш дийнахьа. Зачитали состав суда, там прокурор такой-то. У вас есть отвод суду, аьнна, тӀехьа? А чё, какой разница, аьлар йоах. Белая свинья, чёрная свинья, всё равно свинья судье. Денал, Дала денал денна хиннад цунна, Дала къонахчал денна хиннад цунна. Уж моргаш хиннаб цу юкъе мел лаьттараш, мо хиннаб уж хьалбаьнна мел лаьттараш. Цудухьа корта хьалъайбе, советски саг ца вахача, из митинг яьккха, дуне адам цецдоалаш. ХӀанз а тӀехьа цецдолаш хьабоагӀаш ба цхьа хӀанз ситуаци. ХӀанз йистхила безам болаш. Цхьа чу дашар дар. Ну, йист. Сам участник митинга делал, этим. Амалара? Аслангири. Хорошо, Аслангири, дош ловай да. Нурдин, цхьа ши дош ловай, давай, Аслангири. Да, сами аьлча, ер курс, Идрис, ва, курс хьан дӀавахар, шо кӀантӀа дола йоагӀар, со, да, бехка хьаьший ба, нохчашка бехка хьаьший ба, да, ца вахча валца, ер хьона дӀабехьа хьабен. Цу Цех Махьмада, цу тӀа дар, цун низ баьчул совлин, хьавли, хьавли. Цун низ баьчул совлин, цун ваӀа хьатӀайийха бехкан, цун низ баьб, хьаоале, из, цига аьннар мала ваш хьаоале, хьада хьахе цига вахт ма вийз, къаван ма вийз, я, иштта низ баьб, цун ши хӀу баьб. Цунгара хьаайта, цхьа дош просто хьаайта лерта, и дош даккха, дӀаяз. О, иштта йоагӀа, дӀаяз. Дала, بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, деррига хьалхашка са вежарий. Дала Къуръан тӀа 27-за, 28-за дагадоагӀац сона, со дийша саг вац, но чӀоагӀа дийша новкъостий ва, пӀаьраска дийнахьа рузбане ухаш ва. Массанахьа хьоадеш да шо дукхагӀдараш, йоах, шо неблагодарный да шо, йоах, шо дукхагӀдараш харц да шо, йоах, шо дукхагӀа долчар оаш лелаеш харц я яхаш. Укх деррига малагӀа долча къаман из дале, дукхагӀа вӀашагӀкхийтта вай барт хинна яхаш дола хӀама цхьан къаман е цхьан хьалкъа юкъе хиннадац из. Дала цу бану Исраил къонгий примерах оттадаь вайна Дала хьадайташ да из ниӀмат вай кхетам хургболаш. ТӀаккха шо кӀезигдараш, йоах, цу кӀезигчар массахана къам дигад, цу кӀезигчар массахана къаман дийна яхь айяй, къам кӀалдитадац. ТӀаккха явно цу хӀаман дийна пример йолаш, дӀатовжаш йолаш, из 73-м году хинна долаш дола вай къаман бартах хӀамах дийна, сона дагадоагӀа, со интернате дешаш вар, Султангирис митинге даха деза аьлча. Бакъдар аьлча, Султангири дӀачувоагӀаш со цхьан воккхача сага, цхьа хьоашал тасданцаш нохчий йоккха саго цхьа 10 кила хила цхьа лакха чӀаьпилги из хьаена дийна, дахча даккха дӀаэттар цига, саьдалах цхьа гӀулакх тӀа гӀерташ. Из митинг иштта дагайоагӀа сона, со третий классе вар цу хана. ТӀаккха аз аргдолаш дола хӀама фуд, ниӀмат деннараш яхаш, шо кӀезигагӀдараш, из къам дӀадуг яхаш, Дала кхайкабеш бола уж дукхагӀбараш боацаш, цу къаман юкъе эггара ниӀмат деннарчар къематдийнахьа хоаттам сенах хулаш ба царга? АллахӀо различие йий царна, АллахӀо харцо нийсдаре тарзатдаккхе, или е дийна ниӀмат денна царна, царна образование йий царна, лор дешар из дале, бусалба дешар дале, механик вале, инженер вале, малагӀа вале, но опять же кӀезигагӀа бале, цу ниӀмат денначарга, цу къаман юкъе хӀара къам дӀадугаш болаш, къематдийнахьа хоаттам царга хургба шоана, простофилега хургбац. ХӀана аьлча АллахӀо царга хоаттам бергба, аз шоана ниӀмат деннадар, аз шоана сакхетам беннабар, аз шоана образование еннар, деррига из АллахӀ вайна хьалуш вар. ТӀаккха цудухьа явно цу заман хинна йолаш йола пример я шоана дийна. Вай къам вӀашагӀкхийтта, везан Даьла, цу шера мел хинна болаш бола барт сай дас дийцад сога. ХӀанз акхар бувцаш бола железная дорога бий, укхаза юкъе волаш рельсы разобрать ма даьдий, Серноводске чу йиш хул Ӏободаш. Отец милице волча хана йоах, КГБ задани денна наькъа тӀа оттадаьчул тӀехьагӀа машинаш сувцаш, а ер же это осетины яхаш, бахьан доаккхаш, цхьа машина со сецнарох йоах. Из вай милицес даьр да. Цу Грозне мел волаш вола саг, хьаким волаш, дийша волаш, образование йолаш бола. Именно из ниӀмат денна, то есть хӀанз кераста наха оалаш хилча интеллигенция аьле оал цар, но не в том смысле, хӀанз акхар придумать даь хӀама да. Уж нах дӀахьалха байна, уж нах белхар дӀа а боахаш, уж наха дийна материальни эшам баь бале а беце дийна, цу хана вай къаман корта урагӀаттар дийна. А территория ший Дала, АллахӀо оттабеш бекхам ба, из бекхама белгалонаш тахан дӀайолаеннай, но вай тахан из лицемерие яхаш дола хӀама дӀадаьккха, бакъдолча хӀаман отта деза. Укх дунен тӀа мел долаш дола къаман паччахьашта Дала оттаяь ший-ший ха я шоана, йоах, хӀара къаман. То есть у каждой империи свой предел. Ший-ший ха я цун, дий хьона. Тахан, дий хьона, вай ха деза из импери йолаш. Цу империи хьалйодаш ворота Кавказа, это вторые ворота Кавказа, ещё начиная с халифатских времён. Из Дарьяльское ущелье, из Дарьяльское ущелье вайна освобождать деш яр. Более надёжно нах Ӏоховшабаь. Цудухьа Дала оаш дулдаь долаш дола хӀама, е оаш укх книжка чу хьачудилла хӀама, е последний вай дийна виса, лора волаш, дукха адамашта дарба даьнна, цӀихеза волаш Ростовера денз хьа. Укх Куштау тахан хьадийца къамаьл, ер Ӏояздаь вӀаштӀехьачарна массанена АллахӀ раьза хилва, Везан Даьла. АллахӀа къахетам болба вай дӀабахачарех. ВаллахӀи, цар къонахале, цар денале, укх къаман самый главный йолаш йола момент, дий хьона, укх чу Ӏочу кхин хиннадий вай, Дала мукъале, дий хьона. Нурдин, Даьла раьза хилва хьона, Даьла раьза хилва Сираждин, Муса, шоана, дий хьона. АллахӀа барт тоаболба, Везан Даьла. Хьажал, кхин. События сразу, Измаил Ӏабдулхьамид яха сага кӀезига къамаьл да, шоана ховр. Сона цох бакъдар аьлча, ха дезачун хьалхашка, каждый чун вайна ха дезачун хьалхашка бӀаьла даккхац цо. Из мо саг тахан, из мо бола къонахий, шиъ хинна, кхоъ хинна къаман юкъе баларе тахан. Цар состояние йолаш, цар дола денал долаш, цар яхь йолаш. Цигара эггара бӀеха да Ӏаьдал долча хана духьале нах бий уж. Измаил Ӏабдулхьамид Нурдинага каьхаташ хьаийца, цу лоӀагара каьхаташ хьаийца, цхьа долаш да каьхаташ хьаийца хьавена, цхьа записной книжка дар. Небольшая записная книжка, цун воӀас йоах, Мухарбика йоах. Сотая часть дац йоах, цун телефон, цхьан записной книжка хиннад, сотая часть дац йоах. Записной книжка хьаийца Нурдинага, дийна саг ма йий ва. Просто бегло просмотреть дир, ну, маленькая такая записная книжка. Мухарбика дукха дар, кхоъ, диъ, пхи дар йоах, доккха записной книжка дар йоах, с номерами телефона, с адресами. Из книжку, из записной книжку Нурдина перелистать даьчул тӀехьагӀа, е записной книжка ер хинна саг, е телефонаш хинна, е связаш хинна саг, ер бахьан саг вийна гу ер. Кхы бахьан дац. Разная информация жи, из бахьан да, вож бахьан да, валлахӀи, дац. Цун связаш жи цун хинна. ЦК Политбюро члены, ЦК члены Политбюро цхьа хьажам бий, цар истий ба, цар устожирий ба, цар йиший къонгаш ба, цар веший къонгаш ба, цар йиший къонгаш, мехкарий ба, веший мехкарий ба. Через них, хьал, через них выходили на них. Они ударили по самому больному месту тогда. ГӀалгӀай къонахашта юкъе дика ва къонах. Хержа-хержа. Из связаш бахьан, из болх бахьан ца вийра цар цу хана. Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох. Плиев Султана, да, Султан Сунжи, Сипсал, тахан Сунжи ма валий, Сипсаловский председатель исполкома хиннав. Цу хана эггара хулий гӀазкхий, Троицке Ӏочувала, не просто так Ӏочувала, аравала не просто так, латар тохар доацаш. Молодёжь, тем более, да, цу хана, хӀу барангу да, барангу да, наха ситуация дика йоац. Из Карабулак мишта кхаьрар хов, Сунжи, Троицке мишта кхаьрар хов тхона. Благодаря этому человеку из председатель райисполкома хилар бахьан долаш. Из район маьрша йола гӀалгӀашта. Прокурор района хиннав, гӀазкхий казак хиннав из местный. Дала хьалха шозза йоах, кхозза йоах, заседание исполкома чу хьавена вац из. Шийх бӀабенна хеташ. Хулий иштта бӀукк аьлла лийнна саг ва из цу хана. Цун фамили хац бакъдар аьлча. Цу саго хьавена вац из, кхозза хьа ца вийча, короче, раз постановление техе, балхара вахийта хинна аьлча. Цу хана райисполкоме, райкоме чӀоагӀа шоай Ӏаьдал чӀоагӀа ма хиннадий цу хана. ХӀанз тахан латта йовзар ма хиннад, как бы то ни было, как бы мы к этой власти не относились. Из мари, из прокурори хьаэтта, голийтар йоахар уж. Ма ваккха, ма ваккха са дӀа. Муж с женой, говорит, на колени стали. Вух ца вожа духьал, всё, давай отсюда, валлал цо. Я к чему это говорю, это характеризует этих людей. ШоллагӀдар, директор АТХ хиннав цу Сунжи, Сипсал. Папаха за руль моей машины, машина из этого гаража не сядет, яхад цо. Папаха, я, гӀалгӀай, гӀалгӀай нохчий хиннаб цо бийцараш, короче. Султана хаьттад, хаьттад къамаьл. ХьатӀавийхе, иди сюда. Ты говорил так? Да, говорил, вал. Почему я должен с Назрани кого-то ставить, когда у меня свои есть? Он тут же постановлением его Укх ва цо из. ХӀанз район Слепцовский, да, ЖД вокзал йолча, из район мишта, ситуаци мишта хиннай аьлча, гӀалгӀай халкъ хиннаб цу чу, короче. Бахьан оттадаь, лоам чура арабовлаш нах ба, поселить дергда вай укхаза. Лоам чура саг араваргвац вайна ма хой, цу хана тем более мича вагӀа, никогда жизнь, армия, Ӏомача хулаш бар, тахан мичаб Ӏоховша безам болаш. Из бахьан оттадаь, гӀалгӀай Ӏоха безам мел болча гӀалгӀай Ӏоховша баьб цига. Благодаря этому сона же чӀоагӀа йолаш гӀалгӀашка, Слепцовский. Уж къонахий иштта хьабаьхкаб уж. Цар цхьа саг вувцаргва аз хӀанз. Бакаев Сусаркъ яхаш саг хиннав. Один из активных участников этого движения. Цун воӀ Хьамид яхаш, цун воӀ чувеллав из. Чувелла из, цхьан гӀазкхичо урс теха, короче, ераш баьха цӀагӀа чувода хиннав, цхьа гӀалгӀай зӀамсаг хиннав, ну, 16-17 лет кӀаьнк, кегий нах хиннаб уж. Чуводачул тӀехьагӀа, ер больнице Ӏовигача цо оал иштта: «Он меня ударил, вот туда, в этот дом забежал». Так, хьавувцарах, стройный там, симпатичный парень, туда-сюда был, аьлча, под описание подходил сын этого Бакаева, Хьамид, Ӏабдул-Хьамид, да, Измаил, Ӏабдул-Хьамид, цӀерхо, цун хьамар тилар, цӀи йиш тилар. Ӏабдул-Хьамид дучо тилар. Иштта дӀачугӀар аьнначул тӀехьагӀа, е Бакаев Сусаркъ уже противостояние латташ ма Ӏаьдал царна. Он воӀ ва как раз. ВоӀ он чу тӀахьавича вола. Дала хьакхалла даь хӀама доацаш, абсолютно бехк боацаш. Кхоана суд да яхаш дийнахьа, завтра суд, ему ночью, вечером ему звонят домой. А Сергей Магомедович оалаш хиннад. Сергей Магомедович, откажитесь от своих убеждений, и ваш сын будет завтра утром дома, йоах. Просто скажите: «Был неправ». Одно слово ему, вода, нана хиннай, ижри Ӏобилгаб. Боккъал да аьле. Ан дац цо дош. Хьал? Из саг тахан шийна Ӏочухьежача хӀама гой саго. Дела, воӀ чуволлаш ва, массане юртахошка хьаяьнна хиннад из, шоай яхар, пхи яхар, со яьха, суд, короче. Бийха бац уж, бохаш хӀама бац уж, къонахий хиннаб уж. Цудухьа Дала аьттув баьккхаб цар. Са хьабаьнна пайда малагӀа ба царех? Из митинг оттадара, из хӀама дарагӀа. Тахан цар хьаяхаш дар-кх са хана, Султыгов Хьасана из дукха хӀамаш дувцар цо. До этого, хьал до этого митинга ни одного председателя горисполкома не было, ни чеченца, ни ингуша в городе Грозном. Цхьа хиннавац шоана. Второй секретарь хиннавац шоана хьаметтара. После этого митинга председатель горисполкома, по-моему, Магомадов стал первым в Грозном. А? Цу дӀаболабеннаб. ДӀахо. Грозный дела, Власов хьатӀавалар, Грозный фер хӀама хой вайна, хаций вайна? Максимум пятиэтажные дома, короче, загаженный город, зелени много было, ничего больше не было. Цу митинге даьнна беркат из дар шоана. Цу нахага даьнна беркат из дар шоана. После этого, всё это было после этого. Так, Грозный стройка жил, беркат дӀадаьржа цу нахага. Но тахан у нас и сегодня находятся люди, которые говорят, мала беркат да царга, фу пайда баьлар царга. Дела баьлар, боккха пайда баьлар. Боккха пайда. Тахан вайна масал да уж нах. Мы сегодня, наше поколение, те, кто после нас придёт, могут брать пример с этих людей. Это были истинные мужчины. Это были истинные патриоты своего народа. На этих людей нам сегодня, нам, тем людям, которые занимаются общественными делами, занимаются национальными своими вопросами, которые защищают интересы своего народа, нам на этих людей надо равняться. У нас есть с кого брать пример. Брать пример с них, мы знаем ихние поступки, чего они делали. Из да вайна тахан, вайна масал да из тахан. Тахан общественник жахас, общественник муалливер, арбен юж наха. ХӀанз дош лургда вай Султангири. Султан, йола овши я? Хьо йистхула баа хетар сона. Ассаламу Ӏалайкум, деррига халкъ. ХӀанз масала чу ден кхы доккха хӀама даьдди, ер даьдди, вож даьдди, амма вац цо цига ден, деша вахар саг вар со, укх дӀадезар деррига. Студент вар, тӀаккха иштта моттиг яьнна хезача, сиха ваьнна ден, ваха дӀавахача, деррига хьабаьхка боккхий нах, кхалнах, тӀаккха транспаранташ, еррига ӀотӀахьежача, цхьа хьакъал ца вахана, цунна хьалоацача нах. Ӏаьдало а хӀама долаш хӀама чу тӀа яздер: «Да здравствует КПСС, да здравствует Политбюро ЦК КПСС, да здравствует Ленинский декрет о земле, да здравствует это, да здравствует это». Кхы плакат дацар. ТӀаккха укх плакатах, е плакаташ долаш латта болаш бола наха, аз хӀама аьлча, деррига ден восхвалять деш, хьадена вино хержа, Ӏодаккха Ленина памятник, хьалха еррига памятник даьккха. Мел дола хӀама долаш, цу хӀаман дӀа мера ваьккха, дегӀа ер-м дац, ер-м йихьа цхьа, ер-м Ӏаьдала духьал цхьа хӀама долаш дац, ер аьнна, дӀа ладувгӀавелча, Пригородный район ювца болх бар. Пригородный район, со зӀамига волча хана денз са отец из, тахан воацача отец, Дала дерза долда цунах. Отец из ювцаш, отец цига зӀамига волча хана цига даь-йиша воӀ из хьалвига во время войны, МагӀалбике тӀом болча хана хьалвига, цига ишколе деша вагӀаш, цига хиннав ший даь-йиша йолча, ший даь-йиша къонгаш болча. Отец всю жизнь из дувцаш дена, отец из дувцаш каша вахар, из районе, цу районе, перемене а, юрташ а, из хӀама дувцаш каша вахар. Тхога васкет даьд, тха ялх вешийга васкет даьд, шо дийна мел долча хана, из район хьоаяь моттиг хуле, из район дагайоагӀаш моттиг хуле, из район, цу гӀулакха къахьегаш моттиг йола метте, цу гӀулакха хьалха хилалаш, шоай могар делаш, шоай могар новкъостал делаш яхар. Из доккха хӀама да аьле хац, цига дена хьавеча, цига кхы выступать де, кхы цига къамаьл де, Ӏаяха ховш саг вацар со, но вале веце, цига Нальгиев Хачат яхаш яр. Профессор, цу хана, она доцент кафедры была. Цо ден выступить де аьнна, цу текст набросать де, из текст дӀаеша ма гӀерта, аз цига хӀама дац, но деррига деце, дог лазаш, из вопрос, вопрос ховш, цунна дог лазаш хиннав всю жизнь. ХӀанз тахан дена, укх чу хьабийца болаш бола нах, Ахьмад, Ӏа бехк ма баккха, аз тхона приват дара, къинтӀера валац со, Ахьмад, аз просто эмоционально аьлар из. ХӀанз Ахьмад мо болаш бола нах, укх Ахьмад-Хана болаш бола нах, тахан укх чу бийца бийш. Дунен хӀама эшаш, хӀама эшаш, образовани йолаш, хӀанз бийца Картоев Жабраил, Измаил Ӏабдул-Хьамид, уж нах, таронаш йолаш, цу хана, по тем временам, должносташ йолаш, должностах бала йиш йолаш, таронах бала йиш йолаш, моттиг йолаш хилча шоай хьадена, цу хӀаман яхь, шоай яхь хиларах, шоай къонахий хиларах. Цу гӀулакха арабаьнна, къахьийгад цу наха. Цу наха хьадоладаь, цар хьадаьнна беркат да ер, дӀа дена Сиражди ма яхар. Тахан вай, тахан са даьнна тӀа 67 год са да. Аз тӀехьа тӀа вай хана болчар ший дезалашка, дезалашка дӀадувцаш, дӀахайташ, е мо книжкаш Ӏодешташ, е хӀама Ӏодешташ, е вопрос йистаг йоацилга. Ер вопрос латташ я шоана, вай шоай дийна мел долча хана яхаш долаш да вопрос. ДӀахьехаш хила деза, ший дезалашка хила деза, ший болчарга хила деза. Из вопрос бала болаш хила деза, из вопрос йист ца леш яц. Тахан вай Даьла къахетамца дена, хоза хьаькъалаш долаш, шоай фу дувц ховш, шоай дувцар дена, законах дувцаш, цхьаккха тайпара дена, Конституцица духьал хӀама доацаш, из дӀадаьза ховш, из дӀадувца ховш, хьалха баьнна тахан укх гӀулакха лелаш дукха Народный совет, дӀаваха Абадиев Идрис ва. Цу Абадиев Идриса воша вар Мухьаммад-Башир яхаш, Дала дерза долда цунах, цу чӀоагӀа хьаьша вар из. Из Мухьаммад-Башир, со ши бӀарг ба из бӀадийна, книжка яздаьд из. Цу лакхе тӀа дена, цу четвёртый этаж, турба тӀагӀолла хьатӀаваьнна, из тӀа цу оттаяь йола, из микрофон тӀа чуеттар, зерра бо дина бар чугуни. Из тӀа чуеттар, из тӀа чуетта дукха ха яьлча, со ши ва бӀадийна, со ши ва бӀадийнар. Даь оагӀорахьа здани тӀа оттар яхьа. Цу здани ваха тӀаваьнна, цу тӀа цу тӀа из чуеттар. Цу хана зӀамсаг вар, деша ваха студент. Фу эшаш вар из? Ший моцагӀа гӀазкхаша оалаш да-кх, ер, вайнаьха оалаш да-кх, бӀенгара доагӀаш тайпара хул хьаьжкӀа, ший хургдолаш хьаьжкӀа бӀенгара доагӀаш тайпара гуш хул аьле. ЗӀамига волча хана денз цу хӀаман яхь йолаш, ший хьаваьнна моттиг яле, ший дегӀ хьадаьнна дале, ший сиз дале, къаман яхь йолаш, къаман моттиг дале, дагайоалаш каша вахар. Дийца зӀамсаг вар, Дала дерза долда цунах. Из мо бола кегий нах, из мо бола нах, вай тахан дена, вай тахан вай къаман хьабаьнна бола нах. Бицбала йиш яц. Бовза беза, беза беза, цар истори ха деза, цар дезал фу деш ба ха деза, Даьла тахан аьттув баьш, Даьла вовза, Даьла веза ховш вар. ХӀанз тахан цу Мухьаммад-Башира дезал, хӀанз дӀаваха, цун воша вийс. Цун дезал тахан сайна ден возможность хилча, ваха водаш, царна гӀулакх де дераш, царна дагабоах цо. ХӀана? Сайна дукха. Ва, Дала дукха вахаволда. Дала дукха вахаволда. Моттиге, тахан дена, укхаза хьалбаьнна лелаш болча наха дена, дӀа Абадиев Идриси, цун воша Тимури. Ераш дена, цхьа хабараш дена, арадоаккх, шоай ваха хӀама деш гӀулакха лел уж, шоай гӀулакха лел уж, да, валлахӀи, биллахӀи лелац. Шоай гӀулакха ма лелац, шоай хӀама деш ма лелац. Тахан со дена, ахара дӀакхийттад, къамаьл дӀадеш дена, укх республике долаш хӀама бала болаш, укх республике йола коррупци бала болаш, кхыдар долаш, тахан со къамаьл дӀаде волавелча, со фу деш лелаш ва, со пенсионер ва, со балха ваха воаллаш вац, должность еш вац, хьакимал деш вац. Хьакимал болх баьб, Ӏаьдала болх баьб, уже дӀадаьннад. Фу тахан де дезар фуд? ГӀулакха бала болаш, къамаьл дӀадеш, е хӀама дӀахьалхадоахаш. Тхо зӀамсаг яр-кх из, лелаш болаш бола наха сий дар. Уж сий ца боахаш, уж царех доацар ца дувцаш. Лелар из вай кара да тахан, из вай хьаде деза. Дала шо дикача наькъа тӀа аьттув болба вай. Даьла раьза хилва из даьчоа, из дагадехачоа. ГӀалгӀай Сибрера цӀабаьхка ха хиннай из, хӀаьта цӀа кхаьчача хана ераш, вайна дагадоагӀа цу хана, хӀанзчул 70-м, 80-м году доахан леладора массанена. Хьаким волчо леладора доахан, вокхача леладора, из доахан лела ца дича, хьаким волчул тӀехьа возможность йоацаш ха яр из цу хана хиннар. ТӀаккха местная администраци, сельсовет, цу хана хинна йолча райисполком, фу оал цох, цу местный йолаш йолча цу депутато къамаьл даь хиннад гӀалгӀашта духьала, гӀалгӀай чубехка беза, етта еза, фуннагӀа де деза, бахьанаш доахаш моттиг е еза, шоашта могаш долаш дола хӀама де деза аьнна, моттиг аьнна хиннад. ТӀаккха цигача из къамаьл ма динге, кегийча наха баха-баха, тха боккхийча наха дувцаш дар из, массахана хьадора, хьанех, манех аьнна хьадора царна. Цу кегийча наха баха-баха цу бийсанна, цунна кхыча мел доазуш дола доахан деррига ложках дӀадигадар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из ла ца ловш юртдас чӀоагӀа орцагӀа ваьнна, цо геттара аз доккха хӀама дергда, сийна цӀи ергья аьнна, участковыйш уж гулбаь моттиг яьй цо, из е ма йингехьа. Делахь бийсанна ераш боагӀа мича хов из вож аьнна, ший доахан лораде Ӏохайна ер. ТӀаккха сатоссаш ер дӀатӀахьийсав, цу хана саманах яь йолаш уж кхийна хӀамаш вокхачар тӀехьашкара пен боха а баь, цу тӀехьашка мел долаш дола бархӀ бежан арадаьккха, цун бархӀ бежан дӀаяхьад. ТӀаккха из даь долаш дола хӀама ла ца могаш, юрт де хӀамаш дӀаяхьай цар, то есть доахан бархӀ бежан арадаьккха, тӀехьашкахула дӀадигад. ТӀаккха цул тӀехьагӀа директор совхоза, вайна дагадоагӀа, директор совхоза цу хана чӀоагӀа полномочий, чӀоагӀа мел хиннад директор Назрановский совхоз яхар примерно. Из мо Пригородный районе директор совхоза, аз из дутаргдац, из вож аьнна, Пригородный районе мел бола болхлой вӀашагӀа теха, цигача совещани яь моттиг яьй. ТӀаккха из яьчул тӀехьагӀа директора доахан хиннадац цӀагӀа. ТӀаккха укх кегийча наха баха-баха аьннад директорга, иштта гӀалгӀай кегийча наха, оаха иштта лораергьяр аьнна, моттиг яр ха а дергдар совхозе. ЧӀоагӀа из дергдар оаха, из вож, действительно, гӀалгӀай ахаргара лечкъа ергья мичай, из дергда мичад аьнна, е гӀалгӀай оформить даь дӀаоттабаь хиннабар цигача. Цу гӀалгӀаша сиха дӀаарабаьннача цу центральни фермашка мел йолча метте светильникаш хьалъехкаш, цу лампаш хьалъохкаш, из деш, чӀоагӀа ераш гӀадбаха моттиг яьй. Цу бийсанна цхьан базе мел долаш дола доахан арадаьха. Шоаш цига балха дӀа а этта, базе мел дола доахан арадаьха. Цу хана денз йоахар гӀалгӀайх хӀама ала вахацар йоах цхьа хьаким. Ший моттиг Ӏа ханнахьа дӀахайтача, иштта моттиг хул аьлар. Укхаза хьа мел вена саг багаж йоацаш мичав, ший дегӀаца дог лазаш нах ма дий шо, дерригаш йоазонхой да, къаман нах да дена. Шоайла шоал дика къонах сай ва аьнна хетац сона дена, лишний дар аз аргдац, ха яц вайга дена, ламаз ха е йодаш лац. Тахан укх ханага хьакхаьчад вай вошаш, малагӀа никъ мичахьа хьо ца ховш, йорта хьокхаш. ТӀаккха вай тахан книжка язде нах хилар доккха хӀама да, книжка дика яздаьд, книжка тӀа яздаь хӀама бакъдар да, цхьаболча наха лой, ца лой, шозза цаӀ из да. Дала гӀо болба сагӀа долда книжка яздаьчун, книжка яздеш финансировать дечун. Уж нах дагабеха, я их повторю ещё раз. Насрудин Хамхоев, Шаккъий Жабраил, Картоеве, Хаутиеве. А то они Султыгов, ну, дукха кхыбараш, хӀанз берригаш перечислить де сона бовзам боацаш, я много тоже писал, но даьр дувца дац вай, дахар дувца дац вай. Но сона цхьа хӀама бакъ хетар укхаза вай вынести дича. Вайна юкъе цхьа мара саг вац цу событешка хьалха лаьтта. Из ва Куштов Ахьмад мара. Дала ший нийсача наькъа воллаш дена, Дала ший леладаьр маьле а хилда цун, тӀехьа виса вале а, вай дерригаш тӀехьа ма дисадий вай, байначарех а Дала къахетам болба, вайх а Дала къахетам болба. Ну, цхьабакъда, даиман, из вай къаман саг вале, ший фу леладу, из район дагайоалаш, из район хьоаеш, нийсача наькъа хьоаеш. Аз цхьа хӀама да шуга, не все это знают. Буквально не все. Вай арадоахача дийнахьа первый секретарь Назрановского райкома партии был чеченец. До чего мы дожились? Из мара хӀама карахана дац вай. Вай цӀадаьхкача хана цхьан участковыйс къестадора вай. Тахан вай республика сохранить де деза. Харцахьа водар нийсвахийта веза. ЦаӀ из да. Да, машен кола хьалоацаш, бисмилла оалий вай. Бисмилла оал-кх вай, вай ден, дӀа хургдолаш, декъала хургдолаш, нийса хургдолаш, муш хӀама лораг волаш, шайтӀа гаьна ваккха волаш, кхыдар. Поэтому Я хотел бы с предложением выйти, если вы меня поддержите. Цу юкъе мел хинна волаш вола саг. ЦӀераш яхар бен бац, цӀераш яханзар вай, но хӀаьта дукха-м бий уж. Особенно письмо ийца ваха виъ саг ден, царна хало хиннай чубехкаш, арабоахаш, Базоркин Идрис, кхыбараш, Ахмед Магиевич, ну, не всех выговоришь. Их надо некоторых увековечить, ихние имена. Из вай ца дой, кхоане хургьяц вай. Сона, бакъдар аьлча, бакъ хет, са къаман болаш бола нах, хьал кхоартой ва из, хьал хамхой ва из ца яхаш. Вай ва-кх из. Вай да-кх уж дерригаш. Дика вале, со во вале, шун ва-кх со. Шо а са да ден. Но хӀаьта вай дика яхача хозагӀа дацар из. Тахан гаьна даьннад вай цар цӀераш именовать ца деш. ЧӀоагӀа де дезаш хӀама да из ден. ЧӀоагӀа де дезаш хӀама. Да, Шубак де Ахьмад дӀакъовлалехь дича дика дар. Ер Дала маьрша лелва, дукха вахалва. Аз кхы дукха время я не буду отнимать. Вай ламаз де ха, е ден. Сона ховр ца ховш, Ӏалмача чу хам дукха ховр ден, но дӀадувца ха яц. Шугара ха яккха безам бац са ден. Дера дувца дац вай. Но де дезар фуд тахан хьалхалаьтта наьха цӀераш, улица яле, село яле, юрт яле, город яле, область яле, проспект яле, къахьийгачарна, рисковать дечарна дӀаела еза вай, къахьега деза вай, дӀа-хьа. Вай гаргара нах ба-кх уж, администраце бараш ба, райисполком бахараш ба, хьакимаш ба, вай бераш да-кх уж хӀанз тахан болх бераш. Дала деза, хьалха фу наьха дер ва хьона, вешийна мер. Укхунна га ма дохк. Вай хьа ца дой, хургдац вай. Массане а укхаза дахкар, лелар. Дала маьл долда шун. Бехк ца боаккхаш хургба шо эмоционально товра. Даьла духьал вай ма леладар. ХӀанз зӀамсаго аьлар, дий хьона, цо я предложение уж поддержать дой аьнна, цо даь хаттара, дий хьона, жоп дала воагӀаш. Народный совете вӀашагӀъелла организаци дукха еце, дий хьона, дукха идеяш я, здоровый идеяш. Къаман накъа йолаш, къаман пайда болаш идеяш я укхаза. ХӀанз хьаяь сайт я Народный совете, дий хьона. Цу сайта тӀа, дий хьона, стена славы аьнна, дий хьона, цхьа моттиг йитха, дий хьона, белгалъяккха безам болаш, Дала аьнна дале, дий хьона, из болх бе боах. Цига уж, дий хьона, достойные сыны ингушского народа аьнна, уж митинги хьалхе лелаяь, дий хьона, уж письмош дӀакхихьа, уж нах, дий хьона, белгалбаьха, цига, дий хьона, ӀотӀаязде боах, Дала аьнна дале, дий хьона, стена, тайпанаш дувцаргда, дий хьона, цар де, вӀаштӀехьадоале маленький, дий хьона, информаци лургья цар, малагӀа болх бе, фу леладаьд, дий хьона. Уж нах белгалбаьхача, уж увековечить дича, хӀама доацаш, ца дича, дий хьона, вайна боккха бехк хургболаш, дий хьона, нах ба уж. Тахан ва укхаза Куштов Ахьмад, дий хьона, цига ладийгӀа, бакъдар аьлча, дика ма дий. Со, дий хьона, 77-м году митинг йолча хана зӀамига бер хиннад, ши-кхо шу даьнна. Но со Дала лаьттав цига, цо дувцаш оалаш, дий хьона, хеза ва со, рабочий поезд бар йоах, но бесса это озеро Грозный хьалухаш Ӏийран, дий хьона. Наькъа духьал даьнна, дӀаэтта, цепь хьаяь, дий хьона, из поезд соцабаь, цу поезда тӀахайша, дий хьона, дахар тхо аьле, иштта оалар цо. Цудухьа Танги Ӏаьлас аьнна, дий хьона, хӀама, дий хьона, поддержать де деза. Действительно, уж нах увековечить бе беза. Дисера уж диназ Нурдин Кадзоев, Дава Албогачий Муса финансировани лаха, дий хьона. Боккха болх ба шоана, е книжка, дий хьона, аз общественный болх лелабу тоъал ха я, хӀаьта сона ца ховш дукха хӀамаш, дий хьона, тахан белгалдаьхад аз сайна. Доккха хӀама да, дий хьона, нохчашка хьабаьхка хьаьший, дий хьона. Цу зӀамсаго 18 шу даьлча, цу мо йоккхача митинге хьатӀаваьнна выступить дар, из цига ала, дий хьона, дош корадар, из хьаькъал хилар, из денал, из действительно, дий хьона, наха юкъе хьа цӀагӀа лувш, хьо школе лувш, институте лувш ма дий из, мехка хьалхашка дӀаэтта, из мо, дий хьона, дӀайха де долча хана йистхилар, уж мо нах, дий хьона, белгалбаьха, дий хьона, бицболийтаргбац, Дала аьнна дале, наха дӀадувца деза. Тха идея иштта я, Народный совете, дий хьона, уж нах белгалбаьха, цу наха, дий хьона, стена хьаяь, массане, дий хьона, хьатӀа мел веннача сайта, дий хьона, еш возможность хургйолаш. Тимур. Насчёт стены цхьа предложени яр са, стена плача яхар цхьа ассоциация ма хулий. Трон славы и яма позора шиъ хила еза. Сий доацаш бараш а, сий долаш а. Вай, дий хьона, Идрисас оалаш да-кх из, дий хьона, вай дикачун, дий хьона, оттаде гӀанд дац вай, вочун, дий хьона, де бакъ кӀоаг бац вай аьнна. Цу тӀа доагӀаш да из, вай хьанийсаргда да-кх из, Дала аьнна дале. Укхаза хьабаьхкача да аз. Укхаза кхалнах ба вайна юкъе, дий хьона, къонахий хьабераш, уж кхебераш, зӀамига болчарна, дий хьона, кхалнах ба, дий хьона, Даьла раьза хилва царна. Даьла иман, сабар лолда, дий хьона, цӀен-да вале, дий хьона, да вале, дӀа а ваьнна, дика бисса, дий хьона, цу хӀаман юкъе бена, дий хьона. Цар бисса дезал хилва царна, иман, сабар лолда, Даьла раьза хилва, Дала ялсмала, дий хьона, охо йола массане цига вӀашагӀтохалда ялсмала Дала. Баркал хилда шоана. Хьажал, тахан В любом случае, уж нах, уж биц ца балар белгало аьнна, уж книжка йий. Тахан укх мехка дукха писателаш ба, дукха историкаш ба. Тахан до этого дня уж нах увековечить беш цхьан саго цхьа хӀама даь дац, цхьан писатело. Единственный, Идрис Базоркин цхьа саг хиннав из-за книги «Из семи веков». Из уж книжка мара, книжка бахьанца мара, кхы хӀама бахьанца вувцаш хиннав, на слуху из хиннав, кхы саг вац цар. Дала аьнна дале, тахан первый шаг баьб вай в этом направлении. В каком плане? Из книжка яздаьд вай. Из цу книжкаца болх бе нах болабеннача, писателаш болх болча, цу каждого сага, цу книжка, каждого сага книжка яздала материалаш я, основани бахьан да. Из ма дий тӀаккха, в любом случае, уж нах, цхьан лаьтта нах, уж биц ца балар белгало тахан, е вай вӀашагӀкхетар, е вай вӀашагӀкхетар. Ахьмад, хьога дар. Дала раьза хилва хьона, Дала сий долда хьа, Везан Дала. Раьза хилва хьа, хьа во ма голда хьона, Везан Дала. Тха ши дош а безам бар са. Каирский университет Аз-Зият является методологическим центром всей мусульманской уммы мира. Цар яхар да из. Цар яздаь кица долаш книжка дар ма зӀамига. «Мусульманская молитвенная практика на всех языках мира», это и на русском языке. Цу тӀа ворхӀлагӀча страница тӀа жирным шрифтом яздаьд, что надо делать для того, чтобы быть ближе к трансцендентности. То есть Далла дукха веза, Далла гаргагӀа хила фу деза? Первое стоит — приобретение знаний. Цул тӀехьагӀа ламаз, дуӀа, деррига сагӀа, приобретение знаний. 39-я сура, Коран в переводе. 9-й аят сказано: «Разве сравняется тот, кто не знает, с тем, кто знает?» Для приобретения знаний идите на край света, идите в Китай. Ну, в Китае можно видеть как край света. Если хьамар латтача, яздаь жай, жай да, вот Мухьаммад пайхамар яздаь. Бен. Тут да, царна яздаь. Цаца. Ди, Ӏилма Ӏомаде, я, цаца, да, кӀира хьаца гӀоттаде ламаз. Ӏилма Ӏомаде. Массанахьа бусалба динца лаьца эггара керттера дар Ӏилма Ӏомадар. Так, хьалхай, вай нагахь санна, вай гӀулакх чакхдаккха безам бале, цӀена хила безам бале, Ӏилмаца. Ӏилмаца лаьца деш да хӀама нийса хургда шоана, так хургда шоана. Даьла низамаш ха деза. Цу къаман гӀулакха юкъе лелача хана, из дар керттера оаха леладаь Ӏилма. ХӀираш аьлар тхога: «Ингуши, вы нас интеллектуально переиграли, когда Бамбулат Богатырёв выступал, это интеллектуально, хьаькъал скотта тхога». Это важно было. Надо не только силой, умом, это главное. Цудухьа шу укхаза мел дар, шун тӀехьале беш из хьех. Аз дийхьа имамаш бий, из декъаш, массанега из вал, хьехам рузбан баьхкача наха деш дий шу? Кегий нах ховш да, да шо, приобретение знаний. Вай бакъдар шоана дийза, целое хидр, хабар, кӀаьнк тӀехьа. Шо дешаш хьехам чулоацандаь. Вот, хӀанз мел леладер, хьачу тӀехьа леладеш, мел дер, цу тайпара хилча нийса хул. ЭгӀа дац, мала дац. Эггара оаш дергдар пайда бар фуд хьачул тӀехьа. Шоай дезалца, шоай гӀулакхца массанахьа, боарамацеи, дин чулаьца, Ӏилмацеи шу хулий? Йихир дар да шоана. Даьла низамаш. Низамаш яхар фуд? Закономерность. Закономерности Всевышнего. Первое, это признано всемирными учёными. Первое, изменчивость. Хувцамаш. Второе, разнообразие через изменчивость. Разнообразие. Разнообразие, борьба. Тайп-тайпара. Дика, во, лакха, лакха, борьба. Отбор в борьбе, дикадар хоржаш. Из дикадар хоржаш тӀехьа, тӀехьа, из дикадар чудохка. Иштта дийхьа развитие оал цунах. Иштта шо Даьла низам. Цудухьа Даьла Ӏилма ца тӀа Ӏомалуш, из деш вай хуле, хабараш кӀезига, гӀулакх дукха долаш, тешаме долаш хуле. Нийса. Баркал хилда шоана. Зависит от того, да, да, да. О, хӀанз къамаьл деш. Укх аьнна дешаш дий, ялзанхоша тохаш йола хӀама даь дац цар, из кӀаьдий вар, хӀана аьлча, ялзанхоша даьд хӀамаш. Яздаь нах ба, кхы хӀама деций, хӀанз укхаза вагӀаш ва, из Хазнаькъан Муса ва, укхаза цо яздаь, роман да, Кхоартой Жабраил яздаь, дика яздаь да, из вай Ӏодеша деза, вай деша оамал яц, валлахӀи, вай кӀезига деша хӀамаш. Кхыча ялзанхоша яздаь да, тӀаккха цхьацца книжкаш даьха деций, статьяш яздаь, уж хиннад арадолхаш, цудухьа со чӀоагӀа ялзанхой ма ала, хӀама ба вайна ялзанхой ба, Ӏилманхой ба, болх беш нах ба. Вай машина дӀакхаччалца из презентаци еза, деша деза. Вай кӀезига деша чӀоагӀа. Муса, если можно. Амма событеш дӀаяьнначул тӀехьагӀа дий хьона, хӀама, цул тӀехьагӀа хинна событеш де, вай дий хьона становление республики юкъе ма хиннавий? Хиннав. Дукха ба цига. Уж ба дукха нах дий хьона, е Муса ва, Идрис ва, дукха нах ба, цига тӀехьа дукха нах ба, цул тӀехьагӀа хиннараш дукха ба вай. Ну, здесь, после 73-го года какой-то пробел ма хиларий цига, там, вот такое состояние. А следующий этап, он где-то в 88-м или 89-м начался, да? Начался в 88-м году. Вот 88-м. А я к чему это говорю? А что, 88-й год, дий хьона, да, Андре, дий хьона, 88-й год денз дӀайолаенна событий, по сегодняшний день, скажем так, по 18-й год. Дала аьннадале, дий хьона, следующий этап, дий хьона, Дала аьннадале, уж мел бола нах чуязвеш, вай хинна событеш язвеш, дика вар язвеш, во вар язвеш, документально полностью, дий хьона, из еш, Дала аьннадале, цу гӀулакха цхьа книжка язъе тӀа вай, дий хьона, вай къаман пайда ба болаш. Правильная, объективная оценка луш. Дала ший аьннадале, дий хьона. Дала аьннадале, Муса. Хьажал, Муса, вистхила безам болаш вий? Хьабаьхкачарна Даьла раьза хилва, Даьла сий долда шоана, Даьла эшам долда шоана. ЛадийгӀачарна, баьхка шоай ха йоаечарна Даьла раьза хилва шоана. Даьла аьттув боаккхалба шоана.